Так. Эпир паян Анатолий Малышев патне хӑнара. Вӑл сӑнӗпе питӗ ҫамрӑк курӑнсан та ӗнер 70 ҫул тултарнӑ. Вот, эпир ӗнтӗ нумай тӑрӑх ӑна ун ывӑлӗ тӑрӑх пӗлетпӗр. Пӗрремӗш хут унӑн юррине чӑвашсем саланнӑ теҫҫӗ тӑрӑх кӑна илтнӗ. Вот, халь пур килте. Толя тете, вот калаҫӑва пуҫличчен те малтан хӑвӑр мӗскер астӑватӑр? Асла, аслаҫу астӑватӑр, аҫӑр астӑватӑр, асаннӳ, кам-и, кӳршӗсем-и, хӑвӑрӑн йӑх пирки, хушаматсем пирки кӑш ламран эсир каласа пама пултаратӑр хӑвӑр йӑх пирки? Йӑх пирки каласан, тӑтӑш пуҫланса кайнӑ йӑх хушамат пуҫланнӑран кӑна пӗлетӗп эпӗ. Ҫынсем каланӑ тӑрӑх, тӑвансем пӗлтернӗ тӑрӑх, хушамат ҫакӑнтан тухса кайнӑ. Яла землемер килет. Ҫӗр уйӑрма хресченсене. Землемер килет те мӗнле-тӗр йӑнӑш тӑвать вӑл, ӑҫта-тӑр. И ҫак йӑнӑшне ӑна пӗр пӗчӗкҫӗ кӑна чӑваш калать. Вот эсир кӑна тӗрӗс мар виҫнӗ, ҫавӑн чухлӗ тесе. Ну, юрӗ. Вӑхӑт иртет, миҫе ҫултан каллех ҫӗр пайлаҫҫӗ. Обычно виҫӗ ҫултан пайланӑ ӗнтӗ ҫӗрсене. Каллех ҫак землемер килет. Юрӗ, тот, где тот чуваш, эй, малыш тесе калать тет. Где тот малыш? Вӑл пӗве пӗчӗкҫӗ пулнӑ. Ача хурмӑрах. Вот где тот малыш? Вот вара ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн йӑхсене, ҫав йӑхсене вӑл ӗнтӗ Миха йӑхӗ тенӗ чӑвашла. Тата малышсем, малышевсем тухса кайнӑ теҫҫӗ. Вӑл сирӗн кам пулнӑ? Вӑл ман кам пулнине сейчас ҫитет ун патне. Эпӗ Толя, ман атте Меркурий, Меркурий ашшӗ Иван, Иван ашшӗ Гавриле, Гавриле ашшӗ Микулай, Микулка. Вот Микулкан ашшӗ пулнӑ Миха. Вот ҫак Миха пулнӑ пулмалла тепӗринте. Миха. Миха. Вӑл вара пин сакӑр миҫе ҫулсенче Вот пӗр ламне вӑтӑр ҫула хурса пырсан, ултта виҫҫӗ ҫырса кӑрнӑ ҫул ҫапла, ҫапла, ҫапла ҫапла, ҫапла тухать, ага. Ҫак гипотеза темелле, верси темелле. Тӗрӗслеп, ну, хӑш-пӗр мӗнӗсем совпадать тӑваҫҫӗ. Вот мӗскер тӳрре килмест. Вот вӑл хӑшӗ-тӗр ҫавсенчен. Петербургра юсама кайнӑ. И чирлесе таврӑннӑ. Вот вӑл или ҫав Микулки вӑл пулнӑ, или ҫак Михиех пулнӑ. Йӑхӗсем вӗсен нумай пулнӑ. Вот ҫав иртнӗ ӗмӗр пуҫламӑшӗнче Столыпин реакцийӗ те пӗрӗннӗ вӑл вӑхӑта эпир. Столыпин законӗсем тухсан пирӗн йӑхсем Сибире куҫса кайнӑ. Асаттепе пӗр тӑвансем ӗнтӗ вӗсем. Иванпа пӗр тӑвансем. Виҫӗ брат и пӗр хӗрача. А ман асатте ун чухне Амурта шабашкӑра ҫӳренӗ. Амур урлӑ кӗпер тунӑ чухне десятник пулса ӗҫленӗ ҫавӑнта. А асанне пӗчӗк ача палан, ман атте пилен, ялта. Вот ҫавӑнпа каяймасӑр юлать. Сибире кайнӑ йӑхсемпелен пирӗн ҫыхӑну пулнӑ-ха. Вӑрҫӑ вӑрҫӑ пӗтсен вара, асанне вилсен, вӑл ҫыхӑну пӗтнӗ. Вӗсем Кемеровский облаҫра ӑҫтатӑр и Красноярский крайра вырнаҫнӑ. Кунти ҫӗрсене сутса кайнӑ веҫ, ҫавӑн пек право панӑ ӗнтӗ вӗсене. И ҫавӑнта вырӑсланнӑ. Халь вӗсемпелен пирӗн ҫыхӑну ҫук. Ҫыхӑну ҫук. Миха пирки тата мӗскер пӗлетӗр? Кам пулнӑ вӑл, кам пулса ӗҫленӗ? Миха платник пулнӑ теҫҫӗ. Платник пулнӑ теҫҫӗ. Платник пулнӑ теҫҫӗ. Вот ҫавӑнпалан ҫав Михи Петербург юсама кайман-ши тетӗп. Ну, лерен вӑл ӳслӗк чирӗпе чирлесе тарнӑ тет. Лере нумай пурӑнайман вилнӗ вара вӑл. Вот унӑн юлнӑ ҫав пӗр ачи кӑна. Микулки. Микулки. Микулки пӗр ача. Микулкаран миҫе? Микулкаран. Пайтах вара унта. Пайтах. Ну, эп халь миҫе иккенне шутласах параймастӑп. Микулкаран вара Гаврили. Гаврили вӑл ҫӗрӗҫченӗ пулнӑ, хресчен, ҫӗрӗҫӗпе пурӑнакан ҫынсем пулнӑсем. Унпа пӗртӑвансем пулнӑ-ха Тапӑркки, ун ятне пӗлместӗп, только ҫак прозвище юлнӑ унӑн, Тапӑркки. Хӗрарӑмсене пӗлместӗп, камсем пулнӑ иккенне калаймастӑп. Пирӗн тата ҫакӑ кӑсӑк япала пур. Кашни ялта кашни йӑх ҫинчен мӗнле те пулса хайлав пур. Микулкки ҫинчен ак ун пек юрлатчӗҫ тет. Эс те кукка, эп те кукка, пиртен асли Микулка. Мӗнле-тӗр. Ял хавалӗ пулнӑ ӗнтӗ, или хӑйсем ҫавӑн пек вӗсем кӑшт ҫав сӑвӑ юратакан ҫынсем пулнӑ иккӗле. Гаврили ҫинчен ак ун пек пулнӑ акӑ. Труччи, Труччи Гавриле, кӗрсе шыв хӗрринчи Гавриле кӗрсе кайрӗ сакайне, тытаймарӑм хӳрине, что-то вот ҫавӑн пек. Кашнин ҫавӑн пек мӗнӗ пур, мӑшкӑламаллисем. Шыв хӗрринче тесе мӗншӗн каланӑ? Шыв хӗрринче пӳрчӗ пулнӑ. Пӳрчӗ пулнӑ. Ҫавӑнпа каланӑ. Шыв хӗрринче пурӑннӑ. Хӗлле пӗлместӗп, или пуссем пулман-и, вӗсем шыв тилҫерен илнӗ, ҫырмаран чей вӗретмен. Ҫутӑллах тухать арӑмӗ, сӑмаварпа тивретсе ярать. Вакран шыв ӑсса кӗрсе. Илере мӗнле-тӗр йытӑ пӑхӗлекет. Сӑмаварта вӗрет. И ҫав Гаврили калан тет вара халь уҫҫа пӑхаҫҫӗ, лере ларать, юхмасть сӑмаваршӑн. Уҫҫа пӑхаҫҫӗ, лере йытӑ какки. Таса йытӑ пӑхӗнче мӗн пур тесе калар тет. Исе пӑрахать та чейне ӗҫет. Ҫавӑн пек вӗсене. Кӑна тете, аттепе пӗр тӑван тете каласа панисем вӗсем ман. Иван Малышев ӗнтӗ вӑл. Ман асатте пулать. Вӑл пӗрремӗш тӗнче вӑрҫинче ҫухалнӑ. Ҫухалнӑ? Ҫухалнӑ, без вести ҫухалнӑ. Кайран Акӑ утмӑлмӗш, ҫитмӗлмӗш ҫулсенче пӗрешел чӑвашӗ ҫавна Германинче курни ҫинчен салтак каласа панӑ. Ну, ӑна калама хушман. Ун чухне строго пулнӑ ӗнтӗ. Германинче Малышев Иван пурӑнать тесе. А вӑл кала, лере салтаксем тухаҫҫӗ увольнение и калаҫса тӑраҫҫӗ. Вот представник приступниксем патне пырать те итлет, тет. Кӗсем мӗскер калаҫни. Унтан пырса ыйтрӗ, тет. Эсир хӑш енчисем пулатӑр? Татар илен. А ку татар мӗн иккенне пӗлмест тет. Мӗнле хула панчӗ? Пӑва. Пӑва. Хӑш ялтан? Элшелсем. А эпӗ пӳркелсем пулнӑ тесе каларӗ. Ҫавай. Хушамат ман Малышев пулнӑ. Ну, кун ҫинчен эпӗ пӗлтӗм. Салтакран таврӑнсан кӑна. Уже вӑл леш ҫын ҫав салтак служит тунӑ ҫын ҫукчӗ. Ҫукчӗ уже. Ун юлташӗ патне кайрӑм. Ҫыру ҫӳретрӗ, мӗнле хулара служит тунӑ вӑл. Эпир тет войсковой чаҫ кӑна ҫыраттӑмӑрччӗ тет. Каламас. Вот асаттен йӑхӗ вара ҫав мӗне пӗтрӗ вара ҫавӑнпа. Лере икӗ хӗр пурччӗ тесе каланӑ тет. Унта вӑл тепре авланнӑ ӗнтӗ. Лере тепре авланнӑ. Вот асаттӳ. У миҫе ача пулнӑ? Миҫе? Виҫ, иккӗшӗ, виҫҫӗшӗ кайнӑ Ҫӗпӗре, ҫапла? Так, мӗн пур миҫе ача пулнӑ? Вӗсем пӗр тӑвансем пулнӑ пиллӗкӗн. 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 Ага. Виҫҫӗшӗ Ҫӗпӗре каҫҫӗ. Ҫӗпӗре тӑваттӑш каҫ хӗрачи. А, хӗрачи тӑваттӑш. А, вара сан ачу кӑна тӑрса юлать. Ман асатте кӑна юлать. Асатте тӑрса юлать. Асатте тӑрса юлать. Вӑл ха тӗнчере пулнӑ, кунта арӑмӗ ачапа. Ҫавӑнпа каяймас вӑл. Так. И вот вунтӑваттӑмӗш ҫулта вӑрҫӑ пуҫланать, та вӑрҫа илеҫҫӗ, и ҫавӑнта ҫухалать. Вот асаттӳрен миҫе ача юлаҫҫӗ? Асаттен виҫӗ ача. Виҫӗ ача. Асли манӑн атте, Меркурий Иванович. Меркурий, ага. Унтан вара тете, Леонид Иванович, и Анна Ивановна, вунтӑваттӑмӗш ҫулхи. Атте ҫиччӗмӗш ҫулхи. Икӗ ывӑл, пӗр хӗр юлаҫҫӗ. Атте Детдомра ӳсет Новгородра. Иккӗшне те илсе каяҫҫӗ ҫав. Новгородра. Новгородра. Беспризорный тесе калама ҫук ӗнтӗ. Ну, асанне хӑй кӑна воспитать тӑвайман. Приют, приюта илсе каяҫҫӗ. Новгородра вӗсем. 24-мӗш ҫул таврӑнаҫҫӗ варасем. И атте каять шахта Донбаса. Донбасра ӗҫленӗ хучӗсем те пур. Вот. Донбасран таврӑнать вӑтӑрмӗш ҫулта и колхоза. Колхозра за ферма ҫавӑн пек пӗчӗкҫӗ должноҫсенче ӗҫлесе вӑрҫа каять 41-мӗш ҫул. 41-мӗш ҫул вӑрҫа каять. Юлашки ҫырӑве 42-мӗш ҫулта март уйӑхӗнче. Ӑҫтан? Ӑҫтан иккенӗ паллӑ мар. 42-мӗш ҫул март. Март. Ӑҫтан мӗн Великий Луки пантен. Ржев. Ҫав мӗн Великий Луки Ржев ҫавна пӗлӳ вӑл Жуков унта хорош ҫынна пӗтернӗ. Ҫавӑнта ҫухалнӑ юлашкинче. Юлашки ҫырӑвӗ ҫавӑнтан. Ӑҫта мӗскер пытарни нимӗскер те ҫук. Интернетра бурак тупрӑмӑр, тоже март 42 года ҫырнӑ. А тепӗр ывӑлӗ тете. Вӑл вӑрҫӑччен пӗтернӗ Омский пединститут пӗтереймест. Вернее, или пиллӗкмӗш курс анна илеҫҫӗ. А унччен пӗтернӗ пулнӑ вӑл мӗн военно-ветеринарное училище. Офицер. И вот мӗскерле. Саратовской облаҫран эшелонпа лашасем тиесе килеҫҫӗ. Ветеринар вӗт Старший лейтенант и лейтенант точно калаймастӑп. По всей вероятности, лейтенант мар-ха. Илсе лашасем, ӑҫта-тӑр Дубосеков банди. И ҫӗрле пушатаҫҫӗ. Сивӗ, 41 градус. Ку хӑйӗн отделенине ҫавӑнта или взводе пулнӑ ӗнтӗ ун, точно мӗн канма ирӗк парать. Пӗрер салтак кӑна хӑварать сыхлама, лашсем вӗт. Хирте. И хӑй те ҫывӑрать палатка кӗрсе. Ҫутӑ та ҫутма юраман, кунта табак туртса ларнӑ кӗсем. Килет проверяющий. Проверяющий килет те явное нарушение. И доложит тӑват ҫӳлелле. И кӑна сразу военный трибунал. Ку хӑй ҫине илет мӗн эп хам выртартӑм. Военный трибунал и разжалует рядовое и дисциплинарный батальон яраҫ. Вот хӑй каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ вӑл как раз ҫак ҫак 26 камсем-хасем? Панфиловцы. Панфиловцы. Вот ҫавсен умӗнче тӑтӑмӑр тет. И кунта вӑл мӗн пӗрремӗш вӑрҫӑрах контузи илет, ӑнне сухатать. И мӗнле случайность килсе тухать. Кӑна разжаловать тӑваҫҫӗ, кун салтак шинелӗ илмерӗм тет, офицер шинелӗ пек ӑшӑрахчӗ вӑл тет. Более ну, плотнорах пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Погонсене илсе пӑрахнӑ ӗнтӗ унта ун пек япала ҫук тет вара. И докуменчӗсем те улӑштарман нимӗн те ҫав лейтенант Малышевпах каять. И кӑна сразу без сознания задача алма тана самолетпа. Как лейтенант. Как офицер лечили. И вӑл уйӑхран, ну, уйӑхра вунтӑватӑ кунне тиха тӑна кӗрет. Ну, каламас. Хӑйӗн прошение те пытарасшӑн пулнӑ ӗнтӗ вӑл мӗскер. Ну, аван мар ӗнтӗ, разжалованный, почти предатель. И кӑна мӗн ура ҫине тӑратаҫҫӗ. Ну, уже нестревой. Завсклад туса ҫӳрет вӑл унта ӑҫта-тӑр. Иссык-Культа тӑвар кӑларнӑ ҫӗрте яраҫнӑ. Унтан вара телефонисткӑсене пӗр вӑхӑт хатӗрлет. Образовани пур ӗнтӗ. И вот ҫапла вӑл 45-мӗш ҫул таврӑнчӗ. Ҫемйи саланнӑ. Арӑмӗ Елчӗк пупӗн хӗрӗччӗ пулнӑ унӑн. Яковлевсем. Ирина Яковлевначчӗ. Вот. Арӑмӗ качча тухнӑ. Кун вот мӗскерле-тӗр ҫухатнӑ кӗсене. Или вӑл пропавший без вести шутланнӑ. Ачисем вилнӗ, икӗ ача пулнӑ. Трагедии целые. Таврӑнчӗ яла. Директор детдома пулса ӗҫлерӗ. Ӑна вара учитель русского языка до конца кунта тепре авланчӗ. Ҫавӑн пек трагический япаласем. А те 37-мӗш ҫулта троцкист тесе репрессированный колхозра за ферма. Мӗнле троцкист пулма пултарнӑ? Четырехклассного образования. Лекет те. Кунта кляуза ҫырса панӑ какой-то завистник. И кӑна виҫӗ ҫула хупаҫҫӗ. Без суда. Тройка. Лара мӗнле Куйбышевра. Куйбышевра. Хучӗсем пур, тӗрмере ларнӑ хучӗсем. Нимӗнле троцкист та пулман тесе кӑларса яраҫҫӗ вара вӑл. Ну, унтан вара 39-мӗш ҫулта урнат, 40-мӗш ҫулта эп ҫуралап, и 41-мӗш ҫулта вӑрҫӑ. Мӗн пурнӑҫӗ? 40 вӑтӑрти ҫын, 32-ри вӑтӑр ҫапла. Атте ҫинчен мӗн калама пултаратӑп? Атте сӑвӑсем ҫырнӑ. Ак мана ывӑлӑм Костя Утӑм, Утӑм-и-ха? Утӑм журнала тупса килсе пачӗ. 29 ҫулхи номерӗ. Меркурий Малышев Донбасран ҫыру ҫырать. Сӑвӑ сӑвви пичетленнӗ. А тата ҫырнӑ-и вӑл? Пирӗн ним те сыхланса юлман. Хӑй ҫавӑн пек романтик пулнӑ-тӑр ӗнтӗ. Анне, анне ман пӳркелсем кӗренмӗ ӗнтӗ. Вӗсем мӑльӑксем, тоже пысӑк ертӳл пулнӑ сӗре. Кунта тата ҫакна каласа хӑвармалла. Кукка каласа паратчӗ, аннен шӑллӗ. Вӑтӑрмӗш ҫулта ку ӗнтӗ мӗн, член партии пулнӑ пирӗн атте. Аннене качча илнӗ, а лешсем колхоза кӗмен. Халь куккана вӑл уже ҫиччӗре ача. Шкула каймалла. Но ӑна шкула илмеҫҫӗ. Илмеҫҫӗ. Халь ку Дисныш патне каять. Дисна вот мана шкула илмеҫҫӗ, мӗнле туса тӑваймасра. А эсӗ колхоза кӗмен, ҫавӑнпа илмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа. А эс ху пӗччен кӗр тет. Ашшӗсене Ҫапла тет, мен пӗччен колхоза кӗтӗм тет. Ашшӗ виличчен те колхоза кӗмен. Кукаҫа ӗнтӗ вӑл ман. Ҫавӑн пек те. Халь аннепе пӗр тӑвансенчен пӗр Анук аппа кӑна юлчӗ ӗнтӗ. Вӗсем веҫ леш тӗнчере. Эсӗ пӗр ывӑл хӑвӑр. Эпӗ ман тата аппа пур. 36-мӗш ҫулхи хамӑр ялтах тоже. Эпӗ. Ну, кӗскен кӑна хӑвӑрӑн Мӗн пирки? Хӑвӑр ӗнтӗ. Шкула кайичченех вӗренме, потому что аппа хыҫҫӑн мӗн пур сӑввисене пӗлсе пыраттӑмччӗ. Вулама вӗренсе ҫиттӗм. Вырӑс шкулӗнче Кивӗ Вӑрӑнтӑкра вунӑ класс пӗтертӗм. Ҫав ҫулах мен медицина училищине кайса кӗтӗм Пӑвана. Алтӑхрӑмӗш ҫулта пирӗн ун чухне всесоюзный выпуск пулатчӗ. Пирӗн выпуска веҫ по СССР салатрӗҫ. А эп лекрӗм Якутине. Вот унта алтӑхӑр утмӑл ҫулсенче унта ӗҫлерӗм охотниксем патӗнче. Охотниксем, дорожниксем тӑратчӗҫ пӗр райцентр виҫӗ утмӑл ҫухрӑмраччӗ. Участковый больница ҫырса курнӑ ҫухрӑмра. В общем, школ ҫук поселокӗнче. Электричество ҫук. Ну, мӗнле каламалла. Хӗвел тухрӗ, тӑраҫҫӗ, хӗвел анчӗ, выртаҫҫӗ. Ачисем интерната леҫсе пӑрахаҫҫӗ и ҫавна ҫулла кӑна тарӑнаҫҫӗ унтан. Ҫавӑн пек курӑмса пурӑнаҫҫӗ. Здоровый якутсем Пӗр ҫулталӑкра вӗсен чӗлхине вӗренсе ҫитрӗм. Калаҫаттӑм. Вӗсем юратаҫҫӗ хӑйсен чӗлхипе калаҫакансене. Кунтан пынӑ вырӑссене вӗсем ытлашши чӗлхине мӗн тумаҫҫӗ вӗсен чӗлхине. Эп ҫӑмӑл вӗрентӗм, калаҫаттӑм. Чӑвашпа пӗр пекрех теҫҫӗ. Чӑвашлах мар, тутар сӑмахӗсем. Тутар сӑмахӗсем. Ат, например, ат, вӑл лаша вӗсенни пекех. Кыз, хӗр, вӑл ҫавӑн пекех. Вӗсем уявӗсем сире кӑсӑк. Пирӗн ҫурхи мӗнле каламалла чӳкрех темелле, вӗсем костер чӗртеҫҫӗ те пӗҫереҫҫӗ хуранта ҫав пӑлан ашне. Круг лараҫҫӗ пысӑк-пысӑк мӗнсене Ашсене ҫиес те шӑммисене кала ҫаврӑнса пӑхмасӑр ывӑтса лараҫҫӗ. И вара ҫав ашӗсене ҫисе тӑрасан ҫав шӑммисем тӑрӑх чупса ҫаврӑнаҫҫӗ те вут урлӑ сикеҫҫӗ. Вот мӗскер языческий обряд пулнӑ А хушамачӗсем веҫ мӗн вырӑсла Афанасьев, Сидоров. Унтан салтака лекрӗм эп. Салтакра тоже тӗнче хӗрне леҫсе пӑрахрӗҫ. Якутире илсе кайрӗҫ салтака. Ага. Унта курман, калаҫман? Ҫук, унта пӗр чӑваш та курман. Ага. Вара эсир унта миҫере пулнӑ? Вунтӑхӑрта. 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 Якутирен те ҫурри килсе карӗҫ. Ага. Вара? Дере райисполком представителӗ мана калать, юлти деп сана хӑварап тет. А ман вӑл дырара пурӑнас килмест хам. Каяп, каяп. Ҫулла тухма ҫукчӗ унта ниҫта та, шурлӑхсем сарӑлса каҫҫӗ. Пирӗн те арҫын ачасене ҫавӑнпа унта хӗрачасем тӑрайман. Унта тӑма ҫук. Услови ҫук унта. Сӗре начар услови. Упасем килсе кӑшкӑраҫҫӗ. Кашкӑрсем килсе улаҫҫӗ пурӑнакан пӳрт умне. Дикая природа. Ну, халӑхӗ здоровый. Ну, правда, эрех пек что выляҫҫӗ те. Салтакра самый лешмен, Сахалин, Курильские острова, Итуруп, Кунашир, да, капла нихҫан та кайса курасӑм та ҫук. Ҫавӑнта илсе ҫӳрес. Курильские вӗсем, да? Как раз Япони Япони ҫумӗнче, да. Япони пурӑнса тӑрать. Шыва халь те ҫывӑхлатать вӑл. Унта судоходный мар, пограничный зона, ҫавӑнта. Ҫав мӗнсенче ҫӳрерӗм салтакран. Салтакран таврӑнсан вара миҫе ҫул? 11 ҫул ялта больницӑра ӗҫлерӗм, ҫав помощник санитарного врача. Унтан художником куҫрӑм. Художественный ман образование ҫук, студия кӑна пӗтернӗ. Пулӑшрӗ ҫав. Куҫрӑм мӗншӗн? Мӗншӗн тесен зарплата пысӑкрах пачӗҫ. Валерий Борисовна зарплата ҫукчӗ. И вара эпӗ тӑхӑрвунӑ пӗрмӗш ҫулччен ҫав художником ӗҫлерӗм колхозра. Заведующим мастерским художеским тата ман ман пурччӗ художник тепре. Колхоза пулӑшаттӑмӑрччӗ. Хамӑр хамӑр мӗн обеспечить туса пурӑнаттӑмӑрччӗ. Ун чухне вӗт награды агитации мӗнре почетра. Унтан вара тӑхӑрвунӑ Виҫҫӗмӗш ҫулта библиотека куҫрӑм. Вара пенсие тухиччен ҫавӑнта. Сӑвӑсем кӑҫан ҫырма пуҫларӑр? Сӑвӑсем ҫамрӑклах ҫырнӑ. Ну, пичетлеме шухӑшламан. Мӗнле-тӗр вӑтанса, именсе тенӗ пек. Ҫыраттӑм та ҫыраттӑм та, мӗнле юлташсенчен аван мар. Вӗсем никам та сӑвӑ ҫырмасть, эп сӑвӑ ҫыраттӑм. Мӗнле-тӗр аван мар. Сӑвӑ ҫыракан ҫынна вӗт мӗнле? Сӑвӑсем малтан Вырӑсла е чӑвашла ҫырать? Чӑвашла. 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 Эп хам сӑвӑ ҫыракан тӗслӗ мар та, хам сӑвӑҫӑсем ҫинчен ҫынсем мӗн каланине илтме тӳрӗ килет, аяккинчен. Вот тет, вӑл тет, ухмах мар тет. Ну уж тет, сӑвӑсем ҫырать тет, как будто вот первой стадии сумасшедший. Ытлашши е сахал, да? Ҫавна кӑтартакан Ну, вара армирен килсен кӑна районный газетра Литпӗрлешӳ турӗ Александр Васильевич Лепешкин редакторччӗ. Ҫавӑнпалан паллашса кайрӑм та пичетленме сӗнчӗ. Мӗн толя тет, начар мар вӗт сӑвӑсем тет, пичетлен. Ҫавӑн ҫултанпа, 64-мӗш ҫултанпа пичетленетӗп ӗнтӗ. Тӗрлӗ, тӗрлӗ ҫӗрте. Мӗнле каламалла? Халь пурӑна киле мӗнле-тӗр кирлӗ япала пекех пулса кая пуҫларӗ вӑл. Пӗлеп-ха, кутӑнлӑ ҫулсенче вӑл поэтсем кӑштӑ мӗнлехчӗ, хальхи пек мар, халь ак поэзи вӑл сумра мар вӑл халь поэзи. А утмӑлмӗш ҫулсенче шестидесятниксем теттӗмӗр ӗнтӗ вӗсем пек шухӑшлани вӑл мӗнле-тӗр прогрессивный япалаччӗ вӑл. Ҫавсен хыҫӗнчен каллех-ха шухӑшламан вӑл, мӗнле те пурнӑҫра кирлӗ пулӗ япала тесе. Ну, кайран ӗҫе те, пурнӑҫа та веҫ ҫӗнсе иле пуҫларӗ поэзи. Паллах ӗнтӗ, чӑваш поэзийӗпе кӑна мар, ыттисенче те, ак эп ӑҫта пурӑннӑ, якутсем патӗнче пурӑннӑ, вӗсен мӗнӗпелен кӑсӑкланаттӑмччӗ. Обычайсемпе, сӑввисемпе, кӗллисемпе, мӗн ҫинчен калаҫҫӗ Пире Сахалинра островсенче унта айнсем пур. Вӑл ҫавӑн пек халӑх ӗнтӗ, пӗтсе пыракан халӑх. Пиртен те сахал вӗсем, вӗсем пинпе кӑна. Пинпе кӑна. Вӗсен мӗнӗсем пелен ҫавӑн пек. Алтайра пурӑнтӑм унта. Ӑсен мӗнӗпелен кӑсӑкланса так и пынӑ ӗнтӗ пухӑнса ҫавӑн пек те. И вот в конце концов хам ҫырма тытӑнтӑм темелле ӗнтӗ. Ҫакӑн пек поэзи лаҫҫине пырса кӗтӗм ӗнтӗ. Мӑшӑрпа ӑҫта паллашнӑ? Мӑшӑрпа армирен килсен ялта, ялта паллашрӑмӑр. Миҫемӗш ҫулта туй пулчӗ сирӗн? Туй пирӗн ҫитмӗлмӗш ҫулта. Ҫитмӗлмӗш Вечер пулчӗ, туймарӑм, комсомольская свадьба, темиҫе вечер пулса. Больницӑра ӗҫлекен пӗрлештерчӗҫ. Пилӗк ача ҫуралчӗ. Пӗр хӗрача та тӑватӑ ывӑл. Анне пӑхса ӳстертӗн те, ача пӑхман. Халь ак мана внуксене пӑхма тӳрӗ килет. Эп хам ачасене пӑхман. Ну, пуртисем пек теҫ. Килте пурӑннӑ пек пурӑнаттӑм, хваттерте пурӑннӑ пек. Тухнӑ та ӗҫе кайнӑ, тухнӑ та ӗҫе кайнӑ. Мӑшӑрӑм тоже ҫаплах, вӑл шкулта ӗҫлетчӗ. Ничего, ача пӑхма вӑхӑт ҫук. Так, сейчас я Вот ӗнтӗ поэт, сӑмахран, халӑх поэчӗ, вӑл халӑхӑн нерви теҫҫӗ. Халӑхӑн ӗмӗтне, калӑпӑр, пӗлтерекен ҫын вӑл. Вӑл хӑйӗншӗн кӑна мар, вӑл халӑх ячӗпе ҫырать. Ҫавӑнпа та, паллах ӗнтӗ, эсир чӑвашлӑх пирки, халӑх пирки, пирӗн шӑпа пирки, пуласлӑх пирки шухӑшланӑ ӗнтӗ, вӑл сирӗн сӑвӑсенче яр уҫҫӑн курӑнса тӑрать. Вот ҫакӑн ҫинчен хӑвӑрӑн кӑна камсем эпир, мӗн тума килнӗ эпир, мӗн кӗтет пире, мӗн вӑл чӑвашлӑх идейи, сӑмахран, вот мӗн шутланӑ ҫавна пӗтӗмпех. Кашни халӑх ӗнтӗ тӗнчене вӑл тӑк-тӑмалӑк килмен те тесе шутлатӑп. Мӗскерлетӗр миссипе килнӗ тесе. Кӑна ӗнтӗ ку ман шухӑш мар, вӑл Иван Николаевич Юркин шухӑшӗ. Мӗнле-тӗр ӑна ӗҫ тума янӑ ҫӗр ҫине чӑваша, калӑпӑр. Вот мӗскер-тӗр туса хӑвармалла, мӗскер-тӗр пулмалла. Ҫавна тусан вара вӑл утверждаться тӑвать ҫӗр ҫинче. Ҫавӑн пек. Чӑваш историне халь вӗт ӗнтӗ, ӗнтӗ ӑҫтан тухнӑ, мӗнле пулса кайнӑ, ӗнтӗ унта гипотезисен шучӗ те ҫук. Эп вӗсене кашнине вулап, но нихӑшне те шанама пултараймастӑп, мӗншӗн тесен пӗр-пӗринпеле вӗсем хирӗҫӗве кӗреҫҫӗ. Ак нумай пулмасть-ха Мария Корсак кӗнекине подарить турӗҫ мана. А, да. Славянсем. Вӑл уж славянсем тесе мӗн тӑвать. Вӑл хирӗҫтерӳ палли кӑна пулатӑр. Ну, вӑл пушӑ ҫӗрте каламасть ӑна. Николай Яковлевич мар мӗнӗсене вӑл просто хӑй каланӑ сӑмахсемпе кӑна калать. Ҫав идейисене Николай Марнне. Вӑл чӑвашсене вырӑс халӑхӗ темест вӑл, вырӑс чӗлхи чӑваш чӗлхинчен пулса кайнӑ тесе. А ку задевает вырӑссене ун пекки. Кам допускать тӑвать, ҫавӑнпа он институт языкознания пӗтерсе хураҫҫӗ. Ҫавӑн ӗнтӗ. Унтан вара еврейсемпе ҫыхӑнтарасси те пур пирӗн. Пирӗн ун пеккисем нумай ӗнтӗ. Унта Николаев, он академик Николаев, вӑл совсем урӑхларах калать. Ну, хунсем пелен ҫыхӑннисене шанма пулать, мӗншӗн тесессӗн пирӗн хунсем, хунсен мӗнле-тӗр хунпа ҫыхӑннӑ сӑмаха тӗшлесе илме пулать пирӗн. Хурӑнташ. Р буква вӑл куҫма пултарать, Н буква та унта мӗн ҫук, проблема ҫук. Хурӑнташ, хун, хунчӑкам. Хуняма. Мӗншӗн хуняма? Мӗншӗн хун? Мӗншӗн хун? Вот эп калап ҫав ҫав вӑхӑтрарах юлнӑ мӗнсем мар-ши тесе сӗмленеп ӗнтӗ вӑл. Сӗмленме юрать мӗнте. Тем более уншӑн никам та вӑрҫмасть. Ҫавӑн пек тата пӗр-ха та, ну халь асра ҫук. Пирӗн ҫӗр урлӑ картӑсем ҫинче кӑларнӑ стрелкӑсем те почти пирӗн ҫинчен иртсе каяҫҫӗ. Мӗне тӗл хӑварнӑ ӗнтӗ. Унтан вара пирӗн улӑп тӗмисем пурччӗ. Халь ӗнтӗ сухаласа тикӗслереҫ. Да. Иккӗччӗ вӗсем. Пӗр йӑвас-тӑвасса пӗр метр ҫӳллӗш, диаметр ҫав пӗр вӑтӑр мӗн пулнӑ тесе. Метр. Метр ҫав метрсем. Унта пире калаҫҫӗ, кунта сурма юрамасть, кунта тула юрамасть. Мӗнле-тӗр святой вырӑн пек шутланать ӗнтӗ вӑл. Ӑна сухаламасть. Унта кӑлкансем ӳсетчӗҫ даже. Унта вара тракторпа сухалама тытӑнсан вара унта сен халь паллӑ мар, что тӑм татӑкӗсем тухаҫҫӗ. Вот вроде вот вӗсенченех юлнӑ тесе калакан мӗнсем те пур, хыпарсем те вӗсен хумсем юлман-ши. Вӗсен ҫавӑн пек обычай пулнӑ вот, потому что Курган туса пытарнӑ. Пурте тӗрӗс ҫыраҫҫӗ-тӗр, конечно. Ҫавӑн пек вӑрҫӑшмасӑр, тавлашмасӑр тӗрӗслӗх тухмастӑр ӗнтӗ вӑл. Халӑхӑмӑр халӑхӑмӑр сӗврӗлсе чакса пыни хуйхӑртать, паллах. Вӑл поэтсене кӑна мар, кашни ҫынна ҫаплатӑр та. Ҫиле хирӗҫ вӗрме ҫук, сире хирӗҫ сурма ҫук. Если вӑл уже паспортра та хӑвӑн хӑш нацире тӑнине ҫырмаҫҫӗ пулсан, ку ҫитес перепиҫра вара мӗнле вӑл нацие шута илеҫ? Вӑл та вырӑт-ха. Ман паспорта, например, Чувашин тесе ҫырнӑ вырӑн ҫук. А мана ӑҫта кӳртӗҫ? Ку перепиҫра вообще микрофон пур ҫук пӗлмест. Пирӗн Акутӑхра таврашӗнче вӗрентӳ ҫурчӗсем ытти ҫӗрти чӑвашсенчен маларах уҫӑлнӑ. Пирӗн уже ялта пинте сакӑрҫӗр ҫирӗм саккӑрмӗш ҫулта удел приказӗ уҫӑлать. Чӗмпӗр кӗпернин удел приказӗ. Кунта таврари ҫӗрсемпе пӗтӗмӗшле илсен 40 пин гектара яхӑн. Ҫав удел приказ ҫӗрӗсем. И халӑх 85 проценчӗ чӑваш. Тутар 5%, вырӑс вуннӑ. Вот ҫакӑн пек. И кунта мӗншӗн-тӗр чӑваш ялне суйласа илеҫҫӗ приказ. Ҫуллен вӑрлӑх сыхласа хӑвармалли амбар туса хураҫҫӗ чултан. Ҫавӑнта пурччӗ ҫак ҫырса хӑварни мӗн ҫине. Пинте сакӑрҫа ҫирӗм саккӑр тесе ҫырса хӑварнӑ. Ҫав ҫулта тунӑ. И документальный мӗн тӑвать, совпадать тӑвать. Приказ ҫав ҫул уҫӑлнӑ. Фельдшерский пункт, учильни. Вот учильни вӑл как раз ҫав школ мӗн ӗнтӗ вӑл пуҫламӑшӗ. Унта вырӑсла вӗреннӗ. Ачисене парасшӑн пулман пӳркел чӑвашӗсем. Унта тӑлӑхсене, камӑн защита ҫук, камӑн ял хуҫалӑхра ӗҫлеме пулнӑ. Ватӑсене унта хурӑн хуллипе хӗне-хӗне вӗренсе выртнӑ. Вӗсем темле пысӑк вӗреннӗ ҫынсем пуламан та ҫав. Учетчиксем унта, статистсем, землемерсем их пулайман-тӑр. Ну, ҫавӑн пек пӗчӗк мӗнсем, писарьсем тухнӑ. Вот ҫав учильнирен пирӗн вара пинте сакӑрҫӗр хӗрӗх иккӗмӗш ҫулта нимӗн те юлмасть. А сӑлтавӗ мӗскерре? Удельный контора чиркӳ уҫа шӑмлать ялта. И йывӑҫсем кӳрсе пӑрахать, ҫунса каять. Аҫа ҫапнӑ теҫ, аҫа ҫапса ҫунтарнӑ. Ну, юрӗ ку пулчӗ. Унтан вара Пӳркел чӑвашӗсем кивӗ тӗннесем усранӑ-ха, утюгсем тунӑ. Вот утюга сӳнтерме килет ҫав батюшка. Ӗнтӗ шкулта та вӗрентнӗ ӗнтӗ вӑл камӑн та. Дьяк пулни вӑл, эпӗ точно калаймастӑп. Ку дьяка тытаҫ, дьяк ҫакӑнта чӳк кӳллине пӑрахаҫҫӗ. Хӑйӗн ряси вӗрен. Тухать та ку, ун чухне кунта ҫаран пулнӑ-ха, ку урам пулман. Тарат Шемеке, Пимӗрсенни. Чӑваш чукне черт пӗлтӗр ҫырлахтӑр тесе калать тет. Вӑл вырӑс пулнӑ. И пӳркелне вӗрех килмест. Лере шкул уҫтарать. И чирку та вара пинте сакӑрҫӗр хӗрхи ҫулта чӑваш Пимӗрселӗнче уҫӑлать. И шкулӗ те. Ҫав шкултан вӗреннӗ ҫынсем вара халь пире паллӑ ӗнтӗ. Унччен вӗреннисене пир никама та вӗренместпӗр. Илисем вырӑсланса кайнӑ, или ӑҫта та туса кайнӑ. Кунтан тухнисенчен вара Бюргановский, Илья, вӑл кайран вара Пимӗрсел шкулне удельный училищине пӗтерсен Чӗмпӗре каять. Яковлевӑн Иван Яковлевичӑн мӗн пулӑшаканӗ пулса пурӑнать. Математика вӗрентет. Кайран пупа тухать. Чӗмпӗр облаҫӗнчи Пухтел ялӗнче чиркӳ ҫумне пытарнӑ ӑна. Ҫулне халь калаймастӑп точно. Ҫамрӑкла вилет вӑл. Унтанах вӗренсе тухнӑ Иван Николаевич Юркин, ҫав удельный мӗнле училищӗрен, Дмитрий Петрович Петров ҫавӑнтан тухнисем. Вара унта уже вӗреннӗ ҫынсем ҫавӑнтан тухма тытӑнаҫҫӗ. И ҫав ҫынсем Яков шкулӗн пӗрремӗш ученикӗсем пулса тӑраҫҫӗ. Кунтан вӗҫе кайнӑсене. А, уже вӗреннисене. Вӗреннисене. Куна удельное училище пӗтернисене. Пирӗн ялти пуп та вара ҫавӑнпа тухать, Измайлов. Вот ҫав отра калаҫ, таврялсем теҫ, тӗлӗнмелле вӑйлӑ пӗтӗм яла пуҫтарса вӑйӑсем ирттернӗ теҫҫӗ. Ҫапла калаҫҫӗ ҫав. Тватшар, пилӗкҫӗр ытла ҫын пуҫтарӑннӑ теҫ. Ҫав сесер хур курса юлайман эпӗ. Эп курман, эпӗ. Каласа панине астӑватӑр. Каласа панисене кӑшта астӑватӑп. Ҫав мӗне Тӑхӑрьял Учукне хӑя тулпуҫӗ Сиренин шурӑ ӑйӑр панӑ. Ӑна тӑхӑр ҫулта пӗрре кӑна ирттернӗ вӑл чӳке. Тӑхӑр ҫулта пӗрре. И обязательно унӑн ӑйӑр памалла пулнӑ. Мӗншӗн тесе ҫавна калаҫатчӗҫ ватӑсем те. Вӑл Тӑхӑрьялтан ҫӗр илнӗ теҫҫӗ. Ҫав ҫӗршӗн как бы мӗн налог тӳлесе тӑнӑ Тӑхӑрьял чӑвашӗсем. Лаша. Тӑхӑрьялӑн ҫӗрӗ пысӑк пулнӑ. Ҫав илнӗ те вот вара ҫав чӳке лаша парса тӑрап сире. Юлашки Тӑхӑрьял чӳке пинне тӑхӑрсен пӗрремӗш ҫулта Чапӑрлӑра иртнӗ. Тӑхӑр кун вылятурӗҫ тет. Мӗн тунӑ вара тӑкӑн хушши, тӑвӑр кун хушши? Эрех ӗҫмен-ха? Эрех ӗҫмен, пӗлместӗп, кӗл тунӑ та апат ҫинӗ пулмалла. Пысӑк выльӑхсем пӑснӑ ӗнтӗ. Ку вӑл тата ҫав ун чухне Россияра революционный движение хускалса каять. Вот вӗсем хӑйсене ҫав кивӗ тӗнпе пурӑннине ҫав революци ирӗклӗхӗ тесе йышӑннӑсем. Как будто сене вот ҫавӑнпа вӗсем пилӗкмӗш ҫулта революцире пирӗн кунта пӳркел чӑвашсем сире хастар хӑтланнӑ. Тем более сен ертӳҫи те Дмитрий Петрович Кӑнна учительте пулнӑскер хавхалантарса тӑнӑ пулмалла. Уншӑн вӑл, конечно, поплатиться тӑвать вӑйлӑ. Ӑна волчий билет параҫҫӗ. Вӗренме чараҫҫӗ, ӗҫсӗр ҫӳрет. Ҫав Чӗмпӗрти Симбирский вестникра та Хусанти Волжский вестникра корреспондент пулса пурӑнать. А пурӑнать унта вӑл Хусанта ҫав мӗн Плетнев, Гурий Плетнев панчи, вӑл редактор Волжского вестника. Федосеев унта та Горькийӑн ҫывӑх юлташӗ. Ҫавӑн хваттирӗнче тарса пурӑнать, паспортсӑр. И ҫавӑнта вӑл Горький пелен Максим Горький пелен паллашать ҫавӑнта Хусанта. Ӗмӗр тӑршшӗсем ҫыру ҫӳретеҫҫӗ, тӗл пулаҫҫӗ. Дмитрий Петрович. Дмитрий Петрович ҫав вара пиллӗкмӗш, саккӑрмӗш ҫулсенче Толстойпа сӗре интересоваться туса каять. Ун патне вӑл хата комиграс кайса килет. Унӑн ҫав вӗрентӗвӗсене, кӗнекисене чӑвашла куҫарать. А, чӑвашла куҫарать. Иккӗмӗш ҫулта Хусанта. Толстовецсем не вӗсем вӑхӑтра. Толстовцы тенӗ вӗсем. Ара. Хӑйне евӗрлӗ тем пек тусарать ҫав. Пытарма та каять вуннӑмӗш ҫулта. Таптаса пытартӑм тесе калать Толстоя. Ну, Дмитрий Петровичӑн мне наследие пӗлетӗр он кайран Шупашкарсем веҫ пӗтерсе хураҫҫӗ. Мускава тарать. Тем более арӑмӗ вилсе юлать унта ҫирӗм тӑваттӑмӗш ҫулта. Унӑн иртнӗ пурнӑҫӗ сӗре вӑл вӑхӑтра меллӗ пулман. Патша ҫарӗн прапорщикӗ, Колчак ҫарӗнче пӗтерет офицерсен шкулне. Фильтрацие лекет, правдӑна каҫараҫҫӗ веҫ, ҫылӑх пулман. 21 ҫулта вӑл Мускавра пӗтерет курсы красных офицеров и Ржевра ӑна вара Чӑваш Республики тусан чӗнтерсе илеҫҫӗ. Кадрсем пулман кунта. Плановый отдел ертсе пырать вӑл, краеведение хускатса яраканни как раз ҫав Дмитрий Петрович пулнӑ. Ну, кунта МГУра вӗреннӗ ҫын. Унта вара университет Шаянского посещать Мускавра. Сулахай эсерсемпе ҫыхӑнса каять. Университета кӗме ҫавсем пулӑшнӑ пулмалла да. Потому что вӑл образование белен Симбирский семинари белен университета кӗме пулман. И кунта хирӗҫсе пӗтет чӑвашсемпе. Вӗсем хирӗҫсе пӗтӗве. Вӗсем столицине Чӗмпӗрте тӑвасшӑн пулаҫҫӗ. Алишем Шупашкарта. Ҫак Вара элменсемпе хирӗҫсе ӗнтӗ. Ну, кунта кунта пӗтереҫҫӗ те Ку Мускава тарать. Министерство тяжелой промышленности ӗҫлет экономистом. Корреспондент, ҫав Чӑвашра тухса тӑракан Мускав хаҫачӗсенче корреспондент пулса, Кузбаса унта, Туркменистана пулать, Карелире. Вӗсен эпосӗ мӗнле-ха? Калеваллӑ. Калеваллӑ. Ҫӗршыв тултарнӑ ҫӗре участвовать тӑвать. Ну, Мускавра каллех хӗсӗнет кольцо. Ку ҫемьене пӑрахса БАМа тухса каять. Ҫав 37-мӗш ҫул кайнӑ эпӗ Сталин вӑйӗнче БАМ тума. Тухса каять лере мӗнле заключенныйсем патӗнче тӗрмере экономист пулса ӗҫлет. Хӑй тӗрмене каять. Хӑй ирӗкӗпе тенӗ пек. Мана пурпӗр Яраҫӑн та тесе. На заказ параҫҫӗ Молодая гвардия издательство, госиздат. Владимир Ленинӑн ачалӑхӗ ҫинчен кӗнеке ҫырма заказ илет вӑл. И Яковлев палан Ульяновсен ҫемье туслӑхӗ ҫинчен. И ҫавӑнта вӑл тӗрмере Ургалта ҫырать вӗсене. Все, ярса парать издательствӑна кунта. И кӑна хӑйне чӗнсе илеҫҫӗ. По делам издательства книги. А кӗнекене редактирует Надежда Константиновна Крупская. Ларать поезда, скорый поезд Владивосток, Москва, солнечной станцийӗнче. Тетӗшӗ каланӑ тӑрӑх ӗнтӗ. И ҫавӑнта вӗлереҫҫӗ ӑна. Или вилет вӑл. В общем, загадка. Ӑҫта ун вилтӑпри сайкене паллӑ мар. Паллӑ мар, да. Паллӑ мар. Вӗлереҫҫӗ ҫаратса, вӑрласа мӗнле? Вӑрласа мар ҫав. Вот иккӗн чыс тесе каланӑ тет. Тене пулнӑ гражданских. Ҫавсем тухса кайсан вилнӗ. Вара пӗлсех кӗнӗ ӗнтӗ ун пеккине. Видимо, ҫав купена, купера. Нимпе вӑрласа кайман. Вӑрласа кайман. Просто вӗлернӗ кӑна тухса кайнӑ. Ну. И пӗр-икӗ уйӑхран тетӗшне вӗлереҫҫӗ Ҫтаппанне. Ҫтаппанне пысӑк банковский работник пулнӑ. Одессӑра, Украинӑра унта вӑл, Чӗмпӗрте. Вӑл тоже вовлечен был в издание книги брата. Значит. Унтан вара 39-мӗш ҫулта Крупская мӗнле уйӑхра вилет? Крупская вилет. Ҫав тӑванӗ калатчӗ, ҫак япаласем Мӗтри Юман вилни, унӑн тетӗш Степан вилни, Крупский вилни вӑл закономерное явление тетчӗ. Подозревать ӑна специально тунӑ. Ну тунӑ те тунӑ паллӑ ӗнтӗ. 50 ҫул ятне асӑнма хушмасть. Мӗн ялта та ватӑсемпе калаҫнӑ ан калаҫ ун ҫинчен, юрамасть. Кӗнекесене ҫунтарнӑ, киле туснӑ. Часть фотографине вӗсем патӗнче ача усракан элче хӗрарӑмӗ сыхласа хӑварнӑ. Вӗсем халь те элчерӗнче он. Вӗсене памарӗ вӑл. Да. Станьял та килсе кайнӑччӗ пуҫтарса. Памарӗ вӗсене те вӑл пӗркешне пачӗ. Земзиновпа ҫапӑннӑ карточкисем пур. Земзинов вӑл левых сулахай эсерсен пуҫлӑхӗ. Даже мӗнле-тӗр энциклопедире те пур. Ҫавӑнпа ҫапӑннӑ карточкисем пур. Халь те сыхланаҫҫӗ ҫав халь. Хӑй вилчӗ ӗнтӗ вӑл хӗрӗ панчӗ. Боротянская кӑмӑла кайман пулин унта вӑл кӗнекинче Ленинпа Яковлев. Ну, ун чухне ватӑ большевиксене ӗнтӗ мӗн хӗсӗрлесе пынӑ ҫав ҫав мӗне кӗнӗ-тӗр Ҫав чӑваш Ленинӑн чӑваш енчи тымарсем пирки ҫырман-ши унта вӑл? Пӗлместӗп ҫав. Ним калаймасть. Ленина чӑваш тетпӗр ӗнтӗ халь. Вӑхӑтра ведь вӑл калама юраман те пӗр сӑмахран. Унта вара нихӑшне те вырӑссине ҫук кӑтахӑн. Вара ун чӑваш тесе леш Чӗмпӗрти музейӗнче пулнӑ-тӑр. Арча ларать унта, мӗншӗн леш. Чӑваш хӗрӗ арчи япалисем. Унта вара учительсем вырӑс чӗлхи вӗреннӗ чӑваш Кашкардамовсем. Вӗсем куччӗллӗ чӑваш пулнӑ. Тутара та вырӑса илмен вӗсем. Чӑваша илнӗ вӗсем. Мӗшӗн, мӗшӗн вӑл вопрос ӑна отвечать тӑвата Тата Илья Николаевич вӑл чӑваш шкулӗсем тӑрӑх нумай ҫӳренӗ. Вот ватӑ педагогсем кам унпа тӗл пулнӑ, вот вӗсем каласа паратчӗ тет, вӑл чӑваш шкулӗсенче чӑвашла калаҫатчӗ тет. Ленин ашшӗ. Хутарта вӑл пулнӑ пирӗн чӑваш ӗскинче, Хутар шкулӗнче. Унта вӑл чӑвашла калаҫнӑ, пурте калаҫҫӗ, чӑвашла калаҫнӑ теҫҫӗ. Тата Тутар ялӗнче вӑл вырӑсла калаҫнӑ теҫҫӗ, чӑваш ялӗнче чӑвашла. Ҫав япаласем. Унта Говорохин каларӗ те вӑл. Вӑл вот нимӗҫле те ӑна честь тумасть, артист, конечно. А Россия, которую мы потеряли? Вот это, как вот у Чувашина мы за идею начальник. Ну, он бек мар. Ну, мӗне пахи вӑл халӗнче. Вӑл Говорухин чӑвашсем комитетне билет. Мӗншӗн теччӗре уснӑ аккунта. Ӳсни? Говорухин. Говорухин. Чӑвашсем камсен иккенне пӗлет вӑл. Отношения, честно, видимо, аванах пулман. Ҫав Чӗмпӗрте, Шупашкарта тӑвасси пирки калаҫнине астумастӑр нимте? Тӗп хулине Чӑваш Чӑваш кӑҫалхи тӑхӑрвунӑ ҫул ҫывхарса пырать Чӑваш Республики тунипе. Ун ҫинчен ак Валерий Антипович каласа пани сире кӑмӑллӑ. Вӑл Ҫӗпрелте хаҫатра ӗҫлерӗ. Вот ҫавӑнта ӑна каласа панӑ камтӑр участник. Вот ҫирӗммӗш ҫулта Ҫӗпрел чӑвашӗсем эпир Чувашский ассӑра каяпӑр тесе Аслӑрпах облаҫӗн чухне каяпӑр тесе алӑ пустарса ҫӳреҫҫӗ. Вӗсене хушнӑ пулнӑ ҫакна алӑ пустарма мишерсем. Унта ҫырнӑ, значит, эпир Чӑваш ҫине каясшӑн алӑ пусатпӑр. Ну, референдум курнинчен каламалла ӗнтӗ нӗмскер. А кайран алӑ пустарса пӗтерсен нумай чӑваш ялӗсенче заглавине урӑхла ҫыраҫҫӗ. Эпир Тутар Республикине кайма. Ҫавӑн пек удаласа. Ҫавӑн пек удаласа, Ашкерха. Ҫыннисене пӗлет, Валерий Антипович. Вара Тутар Республикине параҫҫӗ. Тутар Республики ҫӗпрел кӗрсе юлать. Чӑваш яласӑн. Ку Чӗмпӗртен мӗншӗн Шупашкара кайнине ҫавӑн пекех калаҫать ӗнтӗ. Шупашкара кайсан, Чӗмпӗрте столица тусан, между прочим, Ленин тоже каланӑ тет вӗсене. Чӗмпӗрте тӑвӑр сирӗн вӗрентӳ ҫавӑнта, культура ҫавӑнта. Кӗсем ӗҫсӗр юласран хӑран тет. Элменсем. Элменсем. Видимо, камсем пулнӑ. Шупашкартисем. Кунтисем вӑй илеҫҫӗ. Лере кайсан вӗсене ҫул памаҫҫӗ. Вӗсене ҫул памаҫҫӗ. Вот, видимо, ҫав конфликт решать тунӑ пулмалла. Пирӗн унччен вӗт ку тӑрӑхсем вӗс Чӗмпӗр облаҫӗнче пулнӑ, Татар кайран ҫак советский власть Пирӗн Патӑрьелне те Чӗмпӗр мӗн? Пӑва уезӗ. Пӑва, ун чухне Пӑва. Пӑва уезӗ. Тоже. Вот пача калаҫу пулчӗ ӗнтӗ пирӗн. Вот да, чӑваш идеи пирки, ячӗ ӑҫтан тухса кайни пирки. Вот шутлани те пулсан хӑвӑрӑн сирӗн пур-и шухӑшсем? Мӗнре пирӗн идея сӑмахран калӑпӑр, эпир халӑх Кунпа ҫӗнӗ сӑмах калаймастӑп ӗнтӗ эпӗ. Чӑвашне эпӗ ҫапла мӗн шухӑшлатӑп ӗнтӗ. Хамӑра ӗнтӗ сӑвар тетпӗр, сӑвар. Вӑл Ибн Фадлан ӗҫӗсенченех, арабский путешествисенчех вӑл сувазы, унта сувазы тӗл пулать. Араб писатель вӑл Ч вӗсен ҫук, алфавитӗнче Ч ҫук вӗсен, арабсен ҫук Ч. Вӑл никак чувар тесе илет. Вӑл юлашки букве ша та куҫма пултарать-ха унтан мар. Вӗсен вот сӑпа ҫырса хунӑ, с. Вӗсен ш та, ч та веҫ с. С. Вот эп калап, ҫав сӑварсемех-тӗр тепӗн те, ҫынсем те ҫапла каланипе шанма та тӳрӗ килет. Кунтан ӗнтӗ мӗскер? Арабсем ҫине кӑна сыхласа тумалла мар. Арабсем хӑйсен путешественниксем вӗсем ӗҫне кӑтартас тесе весь ҫав Багдадский халифатӑн политикине тӳрре кӑларасшӑн ӗҫленӗ. Ҫавӑнпа вӗсен ӗҫӗсенче те ун пек вырӑнсем пур. Даже хӑйсем вӗсем шанман, Ибн Фадлан ҫырнине. Ку сирӗн шухӑшласа кӑларнӑ япала. Кун пек пулма пултараймасть. Унта вӑл вырӑссене мӗнле начар енчен ҫырать, да, таса мар та темӗскер, как будто вӑл ислам илнӗ ҫын кӑна таса пурнӑҫпа пурӑнма пултарать. Вӗсен идеи ҫавӑнта пулнӑ. Унтан вара. Великансем пирки ҫырать. Да, великансем вӑл, великанӗсем унта вара хӑйӗн хайлавне вӑл интереснӑрах тӑвасшӑн пулнӑ, мӗнле кӳртмелле ун. Унта пӗлӗтре всадниксем ҫапӑҫни темскер. Чӑнпа хутӑш пулнӑ ӗнтӗ вӑл. Вӑл исторический документ мар, художественное произведение теме пулать конечно. Но хальхи тӗпчевҫӗсем ӑна. За чистую монету принимает, а ку мана ҫатӑр кӑмӑла каймас. Унтан вара пӗр Ибн Фадлан ҫырни пӗлен кӑна мӗн пурне мӗн тума ҫук, эпӗ хамӑр ӗҫре те акӑ, мӗнле те пулса ӗҫ килсе тухать, икӗ источникран илмерӗм иккен, эпӗ ӑна ҫырмастӑп, пӗр ҫын кӑна калани пелен. Даже я кӳртместӗп, и все, ну, мӗнле, пӗр ҫын каларне пулма пултараймасть. Икӗ ҫын подтверждать тусан, ҫав мӗнле те пулса, ӑна вара ҫырап. Именинник болгарских царей пур ведь. Унта ведь так вуласа пӑхсассӑн, унта ведь веҫ тӗне кӗмен чӑваш ячӗсем тухаҫҫӗ. Нумай. Унтан вара мӗншӗн пӗрте каламаҫҫӗ Пӑлхар патши Альмуш Багдад халифатне янӑ ҫырӑва. Мӗншӗн ӑна пӗрте кӑтартмаҫҫӗ? Мӗнле чӗлхепе ҫырнӑ вӑл ӑна? Вот кӑтартмаҫҫӗ. Янӑ теҫҫӗ. Ҫынна янӑ теҫҫӗ те калаҫҫӗ. Ҫырупа янӑ. Ҫырупа. А вот ҫырӑвӗ ӑҫта? Ҫырӑвӗ ҫук. Ҫук. Пирӗн арабистсем ӗҫлемеҫҫӗ. Вӑл енӗпе. Унтан вара юпасем ҫинчи эпитафийсем сӑнаса пырсан, ну, атя тӑхӑрнӑ икҫӗр тӑхӑрнӑ ҫирӗм ҫулта илччӗр ислама та шухӑшлатчӑр, но вӑл официально хучӗ ҫук-ха сен ислам илни. Унтан вара халӑх пайланса кайни икӗ пая. Вырӑх ертсе кайни вӗсем ӗнтӗ хӑйсене язычниксем тӗр тепӗнне вӗсем. Вӗсем кивӗ тӗнпе пурӑнакан ислам илесшӗн пулман. Ислам илнисене палӑк лартнӑ. Вот унта числительныйсем сӑмахпа ҫырӑннӑ та, чӑвашла ҫырӑннӑ. Унта ҫичҫӗр ҫитмӗл тӑваттӑмӗш ҫулччӗ. Весь чӑвашла. Унта ҫармӑсана кайса вилчӗ, ҫавӑн пеккисем пур унта. Удивительная япаласем это. Ӑна и ҫав постепенно кӗллисем арапланчӗ унта. Вӗсем арабла ҫырӑннӑ. Арабла вӗренеймерӗм, вӗрентмерӗҫ. Ялта уҫрӗ араб шкултан кунта Пӑва мӗне муллӑ килсе ҫӳретчӗ. Миҫетре ирттерет занятисене. Эп калап, эп миҫете ҫӳремест. Сейчас мана халь ял ҫинче кулаҫҫӗ. Ҫавӑнтан хӑраса каймарӑм. Весь учебниксем илтӗм арабский мӗне самостоятельно вӗренесшӗнччӗ. Эп калап, халӗ миҫете ҫӳреме тытӑнсан, а пирӗн пур кунта тутара тухнӑ чӑвашсем. Халӗ те, халӗ ак манна ҫамрӑксем тутара тухнисем. Тутара тухрӗҫ. Ага. Сиртен ҫамрӑксем халь. Манран ҫамрӑксем. Ислама куҫса тутарла ят йышӑнса пине тутарла калаҫать, чӑвашла калаҫаҫҫӗ. Абдул теҫҫӗ халь. Халь Куля ятлӑччӗ. Куля ятлӑччӗ, халь Абдул. А халь Абдул. Вара халь тутарла калаҫать, чӑвашла калаҫать хӑй. Чӑвашла та калаҫать хӑй Чӑвашла та калаҫать. Халь, халь те брать вӑл процесс. Вара вӑл, ҫав мисетре кам-тӑр, служащий был, кам пӗлместӗп. Ҫапла-и? Курнӑччӗ больницӑна мӗнсене, ачасене илсе пынӑ комиссии. Мӗне, Колобован Коля, Эп халь Коля мал Абдул тет. Абдул. Мӗнле-тӗр привлекательный, мӗншӗн тесен вӑл ҫемйинпе уйрӑлчӗ. Ниҫта пурӑнма ҫук, кунта апат пур, вӗсем ҫавӑнпа куҫрӑтӑр тепе пулнӑ. Капла чисто нормальных ҫынччӗ хӑй. Ну, мӗн каласшӑнччӗ? Манса та кайрӑм ӗнтӗ. Ҫак сӑварсем пирки, Ара. вӑрӑх пирки Вырӑх пирки. Постепенно вара ҫав эпитафийсенче ҫав чӑвашла вуланакан арабла ҫырнӑ, арабский веҫпе ҫырнӑ, вӗсем постепенно пӗтсе пыраҫҫӗ. Пӗтсе пыраҫҫӗ и ҫука тухаҫҫӗ. Ун ҫине акӑ Пӑлхарта ӗнтӗ пӗрре кӑна пулман, ун чухне Фахрутдиновччӗ. Калаҫа Вӑрӑмскер имшеркке. Вӑрӑмскер ҫинче. Хура. Чалапинче. Черный палатна кӗтӗмӗр ӗнтӗ. Лере уҫӑ тупӑксем, ури вӗҫӗнче кӑкшӑм, лаша пуҫӗ курнӑ-тӑр ӗнтӗ. Айӑп калап. Ятне мантӑм ӗнтӗ халь. Камдӑр каланччӗ, ашшӗ ячӗпе ӗнтӗ айӑп калап. Ку эп калап, чӑвашсем леш кивӗ тӗнӗпе пытарнӑ ҫынсем вӗт. Білем оны дед. Эс тутарла билетни. Я бұна білеп дед, ол біздікі текел дед. Иван калать. Хӑй ҫапла калать. Калать, бұл. Пирӗн мар дед. Каплана калать, капла хутра ҫырмасть вӗсем, хӑй те калать. Капла каласın чухне ак. Ҫавӑн пек мӗнсенче. Вот ҫавӑнта унта чиркӳ ларать Пӑлхарта. Ҫавӑн чиркӳн никӗсӗнче калаҫҫӗ ҫав пӗтӗм мӗнсе янӑ теҫҫӗ. Вилтӑпри, пӑлхарсен вилтӑпри ҫинчи чулсене. Унта пӗр-икӗ чулӗ курӑнса та тӑрать. Пурни как ҫав. Курӑнса та тӑрать никӗссен пӗр-икӗ чулӗ мӗн унта ҫырнисемпе. Ашмаринӑн Болгры чуваши кӗнекинче. Пӗрремӗш изданийӗнче. Ку Атнер Хусанкай кӑларнинче ҫук. Вӑл кӑларчӗ тоже мана подарить тунӑччӗ. Пурте ҫавӑн пек вырӑнсем. Вот тутарсем ҫавӑн пек кивӗ мӗнсене ватса ҫӳреҫҫӗ. Ку кӑна илет хыпар, вот ҫавӑнта ҫавӑн пек кивӗ мӗн пур. Кая души лешне ватнӑ. Ватнӑ уже. Вот, вот мӗскерле, что чӑвашла вулакан вырӑнсене ватнӑ. Иван Юркин кунта Тархан мӗнӗсене ҫапла ҫырать тоже. Унта виҫе чул пурччӗ тесе. Ҫавӑн пек ӗнтӗ кунта пирӗн кунта ку таврара тутар ялӗ пур тетпӗр, кунта Тилҫел тетпӗр, ҫӗнӗ Тилҫел. Унта ман юлташ музей организовать турӗ ӗнтӗ, учитель историйӗччӗ. Унта ун ҫавӑн пек мӗн пурччӗ, интересный экспонат. Эпӗ музей мӗнле тумаллине вӗренме кайрӑм унпа. Ку ялта значит, вӑл мулла пулса килнӗ ҫын Хусана годовой отчет панӑ. Ҫав отчетӗнче. Эпӗ килнӗ ҫӗре кунта чӑн тӗнпе пурӑнакансем ҫукчӗ. Эпӗ 30 чӑваша, 20 ирҫене тата шутласа кайт, тӗн чӑн тӗне кӗртрӗм. Масарӗ халь ял варрине юлнӑ, пӳрте илнӗ ӑна. Ҫаплах калас, чӑваш масарӗ те тутар ял варринче вӑл. И ҫавӑнтан вара вӑл ял пуҫланса кайнӑ тесе халь ӗнтӗ виҫҫӗр темиҫе ҫул отмечать турӗҫ ҫав тилҫелсем. И вӑл мулла хыҫҫӑн кашни мулли ҫырса пынӑ кам йӑхӗ мӗнле аталаннӑ ҫинчен. Вӗсем те пур музейӗнче. Вара унта кайран ирҫесем те, чӑвашсем те тутарланса кайҫҫӗ. Тутарланса кайнӑ. Ислам урлӑ. Хӑшӗ-пӗри пытармаҫҫӗ, астӑвакансем пур ӗнтӗ унта. Чӑвашран тухнине. Ну кунтан ӗнтӗ каласа парать. Чӑвашӗсем вара кунта сарӑлнӑ, мӑкшисем, ирҫисем Сӗве урлӑ кайнӑ. Вӗсем халь те унта мӑкши алисем пур, Сӗве урлӑ кайнӑ кунтан вара. Сӗве урлӑ вӑл пулать пирӗн или Чӑваш Республики или Киштала? Сӗвен сылтӑм ҫыранне. Сӗвен сылтӑм ҫыран. Чӑваш Илешенче. Э, тепӗр енче. Пӑлхар енче. Ҫавӑн пек. Вот кунта чӳк тунӑ вырӑнсем кунта сирӗн. Чӳк тунӑ вырӑнсем пур. Пур хальхи киремет вырӑнӗсем тӑрса юлнӑ халь? Пур, пур. Йывӑҫҫи халь те пур-ха пӗри. Киремет йывӑҫӗ пур. Йывӑҫӗ пур. Унта кам ҫакатпӑр унта хӗрлӗ лентӑсем ҫыха ҫыха хураҫҫӗ. Мӗнле те пулса Хальте. Пысӑк ӗҫ, э? Хальте ҫых. Хальте пур. Пысӑк ӗҫ пулсассӑн унта ҫурӑкӗсем пур, ватӑ йӑмра вӑл. Ҫавӑнта укҫасем пӑрахаҫҫӗ. Эп хам та пӑрахни пур унта. Желанный загадать туса. Вот эсӗ каланӑччӗ, пӗлтӗр виҫӗм ҫул эсӗ чӳк турӑмӑр тесе, ҫӑмӑр ҫултӑр тесе. Ара, кӑҫалта тут илсе карӗҫ-ха. Колхоз пачӗ машина, карчӑксене илсе кайса-ха тет. Мана мар, арма каланӑ ӗнтӗ, вӑл арӑм каймар, ларса кайрӗҫ. Эсӗ кӑшта кӗшле... Ҫак Чапӑрлӑпа Мертлӗ хушшинче вӑл Тӑхӑрьял масарӗ теҫҫӗ ӗнтӗ унта. Тӑхӑрьял масарӗ. Ҫавӑн пирки каласа пар, вӑл Тӑхӑрьялтан малтан ҫавна тухса кайнӑ. Ара, пирӗн ҫапла каласшӑн, Тӑхӑрьял кунтан пуҫланса кайнине Чапӑрлӑра ак мӗнле верси. Веҫ тӑхӑрпа ҫыхӑннӑ япаласем ӗнтӗ. Пӑлхар патшалӑхӗнче ҫавӑн пек ят пулнӑ. Турхан. Вӑл хальхипе танлаштарсан герой тенӗ пек ӗнтӗ. Ӑна ҫар ҫыннисене панӑ. Ҫапӑҫура чапа тухнӑ ҫынсене панӑ. Вот как будто пӗр ҫапӑҫура вунпӳ, пӑлхар ҫарӗн вунпӗвӗ хӑйне хӑюллӑх кӑтартать. И кӑна ҫав совет старейшин советов тӑвать, Турхан тумалла кӑна. А уже Пӑлхар патшалӑхӗ ислам илсе пынӑ вӑхӑтсем пулнӑ. Ку, ку мӗн, кивӗ тӗнпе пурӑнакан йӑхран. Кӑна пуҫашӑн пулмасть ислам тӗнне. Патша парни сире чаплӑ пулнӑ. Тӑхӑр лаша парать иккен, тӑхӑр лаша панӑ. Унӑн тӑхӑр тӑхӑмӗ хырҫӑ тӳлемен. Хан хӗрӗсӗр пуҫне, ҫав патша хӗрӗсӗр пуҫне любой хӗре качча илме пултарнӑ. Тӑхӑр тӗслемен привилеги. Ну, кӑна сӗнеҫҫӗ, Тӑрхана тухсассӑн патшан ҫывӑх ҫынни пулам. А ку тухмасть, мӗнле-тӗр. Ислама йышӑнмасть. Йышӑнмасть. И кӑна ҫакӑншӑн вара вӑл тӑхӑр салтакне парать та ҫакӑнта Хулалу тепӗр лешенчи сӑртра пограничный форпост тума ярат тӑхӑр салтакӗ пелен. А кунта ун чухне ирҫе мӑкшӑсем пурӑннӑ ку ҫӗрте. Вӑл Сӗвен ку енне Пӑлхар патшалӑхне те кӗмен. Кӑна мӗнпе-тӗр пурӑнмалла пулнӑ, ҫӗр кирлӗ пулнӑ. И ку ҫав лашипелен утланса хӗвел мӗлкипелен кунӗпе ҫаврӑнать. Хӗвел кунтан тухать пирӗн, ҫапла вӑл кайса, сӗве урлӑ каҫса, ҫаврӑнса, каҫа сӗвене ҫаврӑнса ҫитет. Ку унӑн ҫӗрӗ ӗнтӗ вӑл. И хӑй вӑл ҫав шурлӑхсенче путса чирлесе вилет, каласа хӑварать, вот ку сирӗн ҫӗршыв пулать. Тӑхӑр ҫӗре кайса ял уҫӑр. Вот тӑхӑр ял вроде вот ҫав ҫынсем уҫнӑ. А пурӑнмасем малтан. Малтан. Чапӑрлӑра пурӑннӑ. Чапӑрлӑра пурӑннӑ. Вот ҫав вырӑнта малтанхи ҫав Тӑхӑрьяла килнӗ ҫынсене пытарнӑ. Халӗ эпир ӑна Тӑхӑрьял масарӗ тетпӗр ӗнтӗ. Унта унӑн Тимофеев Григорий ҫырнӑ тӑрӑх унта чул ҫурчӗ те пулнӑ унӑн. Чул ҫуртне мунча чулӗ тума илсе кайса пӗтерчӗҫ тет. Интересно. Вот. Вот ҫавӑнта ҫумӑр ҫумасан вара вот, карчӑксем, ватӑ ҫынсем ҫавӑнта кайса чӳк тӑваҫҫӗ темелле-тӗр ӗнтӗ. Темскерӗ ҫук, ҫурта ҫутаҫҫӗ. Икерче таткаласа, шыв таткаласа параҫҫӗ ҫав, вулаҫҫӗ кӗллине, ҫав кӑна. Нуша килсен ҫав предколхоз ҫав машина та пачӗ. Ну, как случайно, совпадение, ҫумӑр те ҫуса ячӗ. Ҫавӑн пек. Тӑхӑрьял, пирӗн хамӑрӑн чӳк тӑвакан вырӑн кунта инҫе мар чак чӳккӳлли панче тунӑ чӳк. Йӗрхемли ҫав ҫырма хӗрринче вӑл. Кам-тӑр, шанат кам-тӑр, мӗн-тӗр, тӑрать вӑл. Ватӑ йывӑҫ, конечно. Киремет йывӑҫӗ мӗнле? Хурама-и мӗнле йывӑҫ? Мар, йӑмра. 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 И бастӑвассах вӑл ҫавӑн пысӑкӑш, халь те ҫавӑн пек пулнӑ, хуҫнӑ та унта, ну, ӳсет вӑл пӗр ҫав. Вот ҫав чӑваш пӗтсен тӗнче пӗтет тени илтнӗ пуль вот. Илтнӗ те. Мӗне пула тухнӑ-ши вӑл? Мухтанса ӑна чӑваш каланӑ-ши, капайланса, кӑкӑршаккаса е темле тарӑн шухӑш пурӑннӑ ҫанта? Чӑваш халӑхӗ ҫынни темӗнле йывӑрлӑха та тӳссе ирттерме пултаракан йӑх вӑл. Ытти ҫынсем унӑн ӑна тӳрӗ килнӗ йывӑрлӑхсене ирттереймеҫҫӗ. Вӑл ман шухӑшӑм. Ирттереймеҫҫӗ. Пӗлместӗп, вот эп тӗл пулман Ленинӑн полный собранийӗнче ҫук вӑл. Каланӑ тет вӑл как будто. Атӑл тӑрӑхӗнче выҫлӑх пулнӑ вӗт 20 ҫулсенче. Ҫакӑнти халӑхсем веҫ вилсе пӗтсен чӑвашсем юлаҫҫӗ тесе каланӑ тет. Халӑх сӑмахлӑх ӗнтӗ, фольклор. Йывӑрлӑхсене ҫав тӳснипелен, если чӑвашсем те тӳсеймен йывӑрлӑх Пульчикен тӗнче пӗтет уж. Юлашки пулать не чӑваш. Юлашки пулать. Эп ҫапланнӑ каланӑ. Ҫам пек. Может, ытарлӑ каланӑ-тӑр ӑна. Уншӑн та пӗрте ручаться тума ҫук. Ну, ҫавӑн пек. Чи йывӑр мӗнсене вӗт чӑваша тӳссе ирттерме тӳрӗ килнӗ. Историре паллӑ пек вырӑнсем пур ӗнтӗ ҫав пек. Никам та тӳсеймест, ку, ку ухмах, ку мӗн, тӳсет. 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 Мӗн кӑна тӳсмест вӑл. Мӗнле кӑна йывӑрлӑх тӳссе ирттерме вӑл хӑйӗн ӗмӗрӗнче чӑваш халӑхӗ ҫапла-тӑр те эпир. Вот типшар туни. Ытти халӑхсенче ҫук-ха чӑвашӑн. Кстан, вот философи мӗн ҫакӑнта? Кунта философия официальный судьясене шанманнинче. Ага, так. Суд или суд, судьясенче кӑна мар, суд села, суд шанманнинче вӑл. Вот хӑйӗн тӗрӗслӗхне пӗлет вӑл, ӑна вӑл хӑйӗн тӗрӗслӗхне уҫҫа параймасть. Уҫҫа параймасть. Уҫҫа параймасть. Вот ҫав хӑйӗн вилӗмӗпелен вара вӑл хӑйӗн вилӗпелен и ӑна вӗт вӑл хӑйне обижать тӑваканни пантне кайса унта кайса хӑйӗн ҫинчи ҫылӑхне каҫарттарать. Авалхи йӑла-тӑр вӑл, сӗре авалхи-тӑр вӑл. Авалхи. Ну, вӑл йӑла палан-ха кунта нумай пулмасть ку тӑрӑхра та ун пеккисем пулчӗҫ. Типшарсем. Типшарсем. Типшар тесех тунӑ. Калать ӗнтӗ. Шалай. За фермера ӗҫлетчӗ Миша. Ага. Ӑна пӗр колхоз хытӑ вӑрҫать. Ку эрнипелен вӑл, конечно, пӗр колхоз хӑйсен мунчине кайса ҫакӑнать. Типшар тунӑ Миша тетӗччӗҫ. Типшар тунӑ. Вӑл вӑл кашни халӑхран те ҫакӑн пек вӑл этем хӑйне хӑй вӗлерме юрамасть. Турӑ панӑ сан, сан пурӑнмалла. Енчен хӑйне хӑй хӑвна ху вӗлерсен, сӑмахран, эсӗ тамӑка лекен. А вот типшар туса ҫын вилнӗ ҫын вара ӗнтӗ вӑл тамӑка лекмест пулӗ, ҫам пек ӑнланатӑп. Ӑна пӗлместӗп тесе. Пирӗн акӑ ӗлӗк Ҫам пек мар-ши те пулкалӑп. Енчен вӑл типшар туса унӑн ҫылӑхӗ вара ҫавӑн ҫине куҫать пуль ӗнтӗ. Кам ӑна элекленӗ? Шанма пулать кун пек. Ҫапла пуль тесе ҫам пек шутламан ун пирки. Шутламан ҫав эп кӑна. Епле только что хӑйне хӑй алӑ хурса вӗлернисене масара пытарман. Пытарман. Пирӗн кунтах ялта пурччӗ ун Кайса пӑрахать тет хире шӑтӑк темскер ҫам пек. Хире. Пытарман та даже. Пытарман да. Шӑтӑка пытарман. Йытӑсем. Шӑтӑка тӑпрапа витнӗ-тӗр ӗнтӗ. Кӑшӑна. Ага. Хӑй вилӗмпе вилменнисене. Мӗншӗн пек тунӑ, халь пекки ҫук, конечно. Халь ҫук, Вот тата ҫак япала пур. Чӑваш ятне ан ҫӗрт. Вот ӗнтӗ шутласан эпир вот халь ӗнтӗ нумайӑшсем калаҫ. Вот пире чӑваш тени вӑл мӗскӗне пӗлтерет. Далее кунта калать, чӑваш тени сыснана пӗлтерет. Ҫавӑнпа та пире вӑл ят мӗскӗнлетет, эпир унпа пурӑнаймастпӑр. Ҫавӑтрах чӑваш ятне ан ҫӗрт тенӗ халӑх. Юнашар вырӑссем, тутарсем пулнӑ, ытти халӑхсем ҫавсен хушшинче пурӑнса та чӑваш ятне ан ҫӗрт тени вӗсене хӑйсенчен ҫӳллӗрех шая тытнӑ пекех е пӗр мӗнле вот философи ҫакӑнта кӑҫта ҫакӑн мӗнӗ тӗшши ҫакӑн. Мӗскер те пулма пултарать. Значит, вӑл вӗсем хӑйсен иртнӗ пурнӑҫӗнче мӗнле-тӗр хӑҫан-тӑр чаплӑ темелле ӗнтӗ, мӗнле-тӗр шайра пурӑннӑ пулмалла. Вӗсем ӑна хут ҫине ҫырман пулсассӑн та астунӑ ун ҫинчен. Каласа парса хӑварнӑ унта ашшӗнчен ачине тенӗ пек. Хӑйсене хӑйсем вӗсем вӑрӑ-хурах енӗпе мар, а вот ытти пурнӑҫ тӑвас йӗркесемпелен йӗри-таврари халӑхран уйрӑлса тӑнӑ хӑҫан-тӑр, хӑҫан-тӑр вӑл. Кунта ҫулне точно определять тума ҫук. Вот ҫав ас сыхланса юлнӑ вӑл. Чӑваш вӑл, значит, справедливый, вӑл мӗн-тӗр ҫынна усал тумас, вӑрламас. Ача чухне пысӑк аппасен ялне кукамай чакать. Вӗсен алӑкӗсене те питӗрмест ҫӗрле. Вӗсем вӑрманта пурӑнаҫҫӗ таркам пуҫӗнче. Вӗсен ун пекки ҫук тет. А пирӗн ун чухне сӑлӑпсемпе питӗрсе выртатпӑр. Вӗсем мӗскерлетӗр тӗрӗс пурнӑҫ йӗрки илсе пынӑ тесе шутланӑ. Ну, кайран ҫав тӗрӗс пурнӑҫ йӗрки вӗсен юхха тухать. Но пурӗпӗр ҫав юхха тухакан ҫыннисене вӗсем асӑрхаттарнӑ. Эс вӗт чӑваш ҫынни, ятна ан ҫыртӑн та. Ҫапла ҫавӑнтан килнӗ-тӗр те. Хӑҫан-тӑр сен или хӑйсен патшалӑхӗ пулнӑ чухне хине асра тытнӑ ӗнтӗ вӗсем ҫав сӑмне каласа. Неклеш коммунист ятне ан яр тесе. Аналоги ҫавах пулать. Вот эп ҫапла ҫапла терӗс. Анчах та вот ҫак ман яланах ҫав Ухинкелти мӗн аса илтерет мана. Ухинкелте чӑвашсем тесе хӑйсене ӗлӗкхи тӗне тытса паракансем кӑна калаҫҫӗ чӑваш тесе. Кам калӑпӑр вырӑс ортодокс православи тӗнне куҫнӑ, вӗсем чӑвашсем мар. Ҫавӑнпа та хӑй вӑхӑтӗнче чӑваш тени вӑл халӑх кӑна мар тата тӗн хистенӗ калӑпӑр япаласене тытса тӑмаллине те пӗлтермен-ши теп ҫав. Пулма пултарать. Эс калӑпӑр чӑваш ятне ан ҫӗрт тени вӑл калӑпӑр эсӗ хӑвӑн халӑхӑнне кӑна мар тата Турра хӑйне евӗрлӗ христианская мораль теҫҫӗ, мусульманский пур ҫав пек япаланах килмест-ши вӑл та тесе. Мӗнле шутламан пирки? Ун пек шутламан та, но Иван Николаевич Юркин ӗҫӗсенчен вӑл курӑнать. Вӑл ӗнтӗ пока пирӗн кунта Тӑхӑрьялта ҫав языческий те пӗрӗнле. Вӗсем пӗтмен чухне ҫырса юлма пултарнӑ-ха вӑл. Ӑс ҫитернӗ. Унта ун чухне вӗт унран вӗреннӗ ҫынсем те нумай пулнӑ. Ну, ӑна шутланӑ кирлӗ мар япала тесе. А ку вот пуҫтарса, ҫырса Упраса хӑварать. Упраса хӑварнӑ. Ну, обобщать тума унӑн образовани те ҫитмен, конечно, учитель. Хотя вӑл вӑхӑтра пысӑк вӗреннӗ ҫын шутланнӑ-ха вӗсем те. Вот халь паҫӑр ӗнтӗ калаҫу пулчӗ халӗ. Вот эпир чӑвашсем мар, пире вӑл ят кирлӗ мар, вӑл пире пӗтерет. Атьӑр эпир сӑварсем пулса малашне ҫырӑнатпӑр тенӗ. Вот мӗнле вот ҫак япала? Ведь вӑл мӗнле каламалла? Сармантей халлапӗ кӑна ӗнтӗ вӑл. Ӑна ята улӑштарни пирен нумай улшӑнмастӑр вӑл халӑх. Чӑвашсене чӑвашах семех тейӗҫ. Каларӑм, Абдулла куҫреп наоборот куля теп. Ун пек искусственно кӳртнӗ япала вӑл мӗн приживаться тумасть вӑл. Тутарсен те пӑлхар обществипе те пӗр. Пӑлхар теҫҫӗ. Вӗсене тутар тесе каланине ӑнланса ҫитсен шутлар счет пӑлхар. Ну, унта частично пӑлхар пур тутарта. Вӗсем мӗн чухлӗ унта чӑваш пӑлхарсем мусульман вӗсем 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 пӑлхар тесе калама пултараҫҫӗ хӑйсене хӑйсем. Вӗсен даже конгресӗ те уйрӑм пулчӗ. Виҫҫӗмӗш ҫултӑр. Пӑлхарсене? Пӑлхаркасен конгресӗ уйрӑм пулчӗ. Вӗсем тата кӗрешӗнӗсем те хӑйсен уйрӑм халӑх тесе каласшӑн-ха. Ҫапла Вот Хусанта кӗрешӗнсен хӑйсен чиркӳ унта ҫырса хунӑ Христос патша тесе. Ҫапла та. Кунта пирӗн тоже кӗрешӗнсен, пирӗн ялта икӗ чиркӳ пулнӑ. Православный тата кӗрешӗнсен. Тутарсен. Тутарсен. Чӑваш мӗнесен? Мар, мечет. А, мечет пулнӑ. Мечет иккӗ пулнӑ. Ялта мечет пулнӑ вара чӑвашсене ҫӳренӗ вара мечете? Ҫук, тутарсем. Тутарсем кунта пулнӑ. Халь кайран кӑшта кайса кӗнӗ варасем? Вӗсем халь те пӗр-ха кунта, пӗр икҫӗр ҫын. Пӗр килте. Пӗр килте мишерсем, тутарсем пур. Ага, леп. Вара вӗсем ӗлӗкхи авалхи или тутарланса кӑна чӑвашсем вӗсем? Икӗ урамӗ чӑваш урамӗ теҫҫӗ. Чӑваш урамӗ. Чӑваш урамӗ теҫҫӗ. Вӗсем куҫнӑ. Ҫак 1840 ҫулсенче. Тутара куҫнӑ. Нумайӑшӗ признавать тӑваҫҫӗ, пирӗн чӑвашсем тесе, ну нумайӑшӗ уже мӗн, как будто вӗсем чистый тутарсем тесе, вӗсене хӑйсем шутлаҫҫӗ. Ну, капла вӗсен тӗсӗнчен паллӑ. Ага, сӑнпа. Сӑнпа паллӑ. Вӗсен шуранграх та. Лешсен скулисем сире тухса тӑраҫҫӗ. Вӗсем, вӗсен паллӑ ҫав япала пур. Вот халь кӗркунне ҫав халӑхсен шутне те пур шутлаҫ ӗнтӗ, перепись тетпӗр. Вот ӗнтӗ ҫавӑн пек цифрӑсем пулчӗ ӗнтӗ 2 миллиона яхӑн ӗнтӗ эпир пӗр миллион тулӑк чӗрпине чакрӑмӑр. Тӑват чӗрпин чакса ларнӑ вӑл. Ӑна ӗнтӗ ытлашши Республикӑра та шавламарӗҫ, Мускав та шавламарӗ. Хӑйне шутласан хӑрушӑ цифрӑсем. Ҫав чарма пулать ҫак процеса ҫак пирӗн патшалӑхра, ну, Россия патшалӑхӗнче. Тата мӗнле чарма пулать? Ҫакӑн пек кайсан тата вунӑ ҫултан тата 400 пин, тата миллиона тӑрса юлатпӑр. Шутланӑ. Чарма пуласси ҫинчен, мӗн ҫинчен шухӑшласӑн кунта ку япала вӑл Российӑра кӑна пулса пырсассӑнччӗ вӑл. Пӗтӗм тӗнчеперен пыракан япала вӗт вӑл. Пӗтӗм тӗнчеперен халӗ тӗрӗсех калаймастпӑр-тӑр, ҫулталӑка пилӗк наци пӗтсе пырать тӗнчеперен илсен. Глобализаци вӑл ахаль шутласа кӑларнӑ япала мар, вӑл ӑспа тунӑ япала. Ӑспа тунӑ япала вӑл. Вот чтоб халӑх хӑйӗн юн тӑрӑх ҫыхӑннӑ тӑванлӑхне мантӑр тесе. Специально вот вӑл процесс пуҫланнӑ иртнӗ ӗмӗр мар, леш ӗмӗртех эпир ӗнтӗ ватӑ ҫынсем Карл Маркспа Энгельс камитетне пӗлетпӗр. Вӗсем вӗт тӑванлӑх палли производствӑра пӗрле ӗҫлекен ҫын пултӑр тесе. Мӗншӗн пролетарий всех стран соединять? Вот тӑванлӑх пӗттӗр, такой хурӑнташлӑх тӑванлӑх юн витӗр параканни. Вот ӗҫ пирки, ӗҫпелен ҫыхӑннӑ ҫынсем тӑванлашчӑр. Вот пуҫламӑшӗ кӑна-ха. А унтан вара каярах ҫак идея сарӑлса пыра-пыра халӗ пӗлместӗп, хӑшӗсен идеи пулнӑ-тӑр, масонсен пӗтӗм тӗнчере пӗр патшалӑх, пӗр чӗлхе, пӗр тӗн туса хурассине программа кӳртеҫ. Ку ӗнтӗ вӑл. Пысӑк халӑхсене ытлашши тивместӗр-ха, но в конце концов вӗсене те тивет. А пӗчӗккӗ халӑхсене вӑл сӗре хӑрушӑ япала. Пире чӗлхе сыхласа хӑварасси те сӗре йывӑр пулать. Пире хамӑр ҫав этноса, хамӑрӑн халӑха, халӑх кӑна мар ӗнтӗ, йӑха сыхласа хӑварасси те, мӗншӗн тесессӗн пире пӗр енчен Российӑран пусаҫҫӗ, тепӗр енчен тӗнче мӗне пусать, политики пусать пире ӑҫта каймалла? Вот сӑмахран, эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек халӑхшӑн, халӑх ӗнтӗ вӑл хура халӑх тепӗр ӗҫлет. Вӑл ача ҫуратать, ҫурт тӑвать, арӑмне ӗнтӗ мӗнле калас, ҫемйине тӑрантарать тейӗпӗр. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ халӑхшӑн яланах пӗчӗк кӑна процент унта. Пӗр процент е процент ҫурӑ кӑна ҫынсем яланах тапаҫланнӑ, тӑрӑшнӑ интеллигентсем тата националистсем тенӗ вӗсене. Вӗсем те халӑха сыхласа хӑварнӑ. Вот пирӗнпе халӑхсен, калӑпӑр, наци юхӑмӗсем Шотланди, Уэльс, Басксем мӗнре, тур, Испанире. Ҫавсен меслечӗсемпе эпир усӑ курма пултаратпӑр. Вӗсем сыхланса юлнӑ. Вӗсем ведь, калӑпӑр, пит, вот сӑмахран, Шотланди. Енчен те Шотланди хӗрне курнӑ пулсан кӑнтӑрла вӑл акӑлчан ҫыннипе ҫӳренине, калаҫнине, Каҫпа вӗт ӑна ҫӳҫне илсе янӑ, хырса янӑ, намӑслантарнӑ тата урӑх тӗлпе темле хӑратса, ну, анчах та качча партарман акӑлчансене. Унти ирӗксӗр те эпир халӑха сыхласа хӑварма тӑрӑшнӑ. Бассем те ҫапларах. Вот ҫав меслетсемпе мӗнле эпир усӑ пултаратпӑр? Е вӑл пирӗншӗн кирлӗ мар ҫул вӑл? Шотланди ҫинчен каласассӑн, вӗсен законӗсем кӑшт урӑхларах. Вӗсем вӗсем вӑл Ирланди ҫам пек. Да, Ирланди ҫинче законӗсем урӑхларах та вӗсен мӗнле-тӗр хальхи современный понятисене ҫав средневековый мӗнсемпе ҫыхӑнтарма пултарнӑ. Вӗсенче сыхланса юлнӑ-ха вӑл. Испанецсене, басксем ҫинчен каласан, вӗсем вӗсене сепаратистсем те пӗрӗнтӗ, вӗсен терроризм ҫавна хирӗҫ, хӑйсене пӗтерессине хирӗҫ ҫапӑҫаҫҫӗ ӗнтӗ террор мелӗсемпе. А кӗсен вӗт ҫурҫӗрти халӑхсем вӗсен террорпа мар, вӗсем мӗнле-тӗр каламалла, более гуманный мӗнсем пирӗн действует тӑваҫҫӗ. Пирӗн чӑваш халӑхӗн ун пек тума та ҫук, кун пек тума та ҫук. Террор енне кайсан халӑха террорпа сыхласа хӑвараймастӑн, конечно. Чи лайӑх чӑвашсем пӗтеҫҫӗ кӑна. А пирӗн ун пек законсем ҫук. Мӗнле-тӗр вот хамӑрӑн ҫав кивӗ тӗнти пӗрӗнте кивӗ кодекссемпеле эпир нимӗнле те усӑ кураймастпӑр. Пирӗн патшалӑх шайӗнче ун пек структура та ҫук. Пирӗн тӗп мӑчавӑр пур-и ҫук Шупашкарта? Ну, ҫук кун пек тесламан. Ҫук. Камдыр тытса. Мадурова калатпӑр, Федор Ивановича Ярагина калатпӑр. Наумов калатӑр ӗнтӗ. Наумов вӑл хӑйне хӑй калать те. Хӑйне хӑй калаканни кӑна. Эп ҫав мар тесе тӑраттӑм. Пӗлместӗп. Ну, Мадуров вӑл скульптор ҫав йывӑҫ каскада каскалах ҫав мнение ҫитнӗ ӗнтӗ вӑл. Ӑна пӗлет. Эп ку Наумов мар тесе тӑраттӑм. Вӑл ытла патшалӑх мӗнне кӗрсе ӳкрӗ пулас тепӗр эпир. Пуле, пуле. Баскак енче вӗт вӑл кунта Шӑмӑршӑра. Малтан эпир ӑна ӗнтӗ питӗ ҫемье пӑхаттӑмӑрччӗ ҫав шайра тесе те. Ну, видишь, может, вӑл случайность мар-тӑр патшалӑх мӗнне кӗрсе ӳкнӗ. Вот именно вот ҫавӑн пек ҫынсене тикӗслеҫҫӗ ыттисем пирӗн, мӗнле-тӗр мелпе. Вӑл, ну, пӗлместӗп вӑл калама йывӑр. Эп халь конгресспа мӗнпе ытлашши ҫыхӑнман та, эп хамӑр уйрӑм ӗҫлеп. Пӗрремӗш конгресра пурччӗ-и-ха кунта? Кам-тӑр вуларӗ. А ун чухне кӑлартӑмӑр. Унта пур тоже. Ун чухне мана президиума кӑларчӗ ун чухне. Да. Ма куҫҫульле тухрӗ ун чухне, алрама кайми юрланӑ чухне. Ун чухне ҫапла ҫапла терӗс. Пирӗн дедушкин ҫӑпатапа тухса тӑчӗ унта. Кайран Василий Афанасьевич калать, ҫӑпатапа тухса ҫакӑнта чӑваш халӑхне 200 ҫул каялла ятӑн. Ҫӑпатапа тухмалла мар тесе. Ҫӑпатапа эпир вӑл нушана кӗрсе ӳксен кӑна эпир ҫӑпатапа ҫӳренӗ. Патшалӑха аркатнӑ хыҫҫӑн кӑна. Малтан атӑпа ҫӳресе ӗнтӗ эпир. Эп те ҫавна кайран вӑл атӑпа туха пуҫларӗ. Хусанта пурӑнать, пӗлетӗр тӗрмӗш. Пӗлетӗп, пӗлетӗп, унпа тӗл пулса ҫырса илнӗччӗ, анчах та калаҫу пулмарӗ вӑл, ялан кӑтартать темскер, вот ҫавӑн пек. Кӑтартма юратать вӑл нумайтарах. Унӑн архивӗ халь кунта Элшелне куҫар ӗнтӗ, тултса пӗтереттӗр ӗнтӗ. Мана та нумай пачӗ вӑл, эп ял музейне патӑм кунта. Унпа калаҫрӑмӑр капла мӗн. Тата унпа пирӗн калаҫу вӗҫлеме-ха, тата тӗл пулатпӑр тесе ҫавӑн пек мӑнтӑрӑмӑр. Интересно ҫын халь. Нумай кӑтартрӗ унта, нумай пуҫтарнӑ вӑл. Ун пек ҫавӑн пек системно вӑл тӑрӑшуллӑ ҫын ун пек тума пултарать. Питӗ нумай пуҫтарнӑ материалсем. Вот. Ҫак пурпӗрех ӗнтӗ эп каланӑ шухӑшах ҫавнах ӗнтӗ мӗн Вот иккӗмӗш аслӑ пӗлӳ чухне, юриспруденцине вӗреннӗ чухне диплом ҫырнӑ чухне ҫав мӗне илтӗм эпӗ тема. Федерализм России. История и перспективы развития. Вот. Раз ӗнтӗ история, ман ӗнтӗ ӗлӗкхи авалхи ҫавӑн пек патшалӑхсен шӑписене... Миҫемӗш ҫулта? Миҫемӗш ҫулта пулчӗ вӑл, эпӗ ӑна илтӗм аслӑ пӗлӳ. Пинте тӑхӑрҫӗр тӑхӑрвун виҫҫӗмӗш тӑхӑнтаттӑм ҫулсенче эпӗ ӑна илтӗм аслӑ пӗлӳ. Московский социальный университетра. Заочно вӗренсе. Вот. Ҫав мӗнсене тӗпчемелле пулчӗ ӗнтӗ. Ну, хӑйне малтан та интереслӗ пулнӑ ӗнтӗ мана. Араб халифачӗ, Византи, Рим импери, Осман импери. Вӗсем пурте хӑйне евӗрлӗ федерацисемех те пулнӑ тейӗпӗр. Анчах та нумайтарах пурпӗрех империсем. Испани импери, Акӑлчан импери. Вот. Арканаҫҫӗ пурпӗрех. Хӑш-пӗрисем ӑслӑраххисем, сӑмахран, акӑлчансем хӑйсемех ҫавна сиссе хӑйсен Британи империне туса хучӗҫ Британи Содружестви. Вот. Пирӗн те ҫав пуласлӑх ҫавӑн пекех мар-ши те Россия? Мӗншӗн тесен хӗр мӗн чухлӗ нумая пурӑнатпӑр, куратпӑр федерализм, калӑпӑр, паллисем пӗтсех пыраҫҫӗ. Нумайтарах импери паллисем вӑйланса пыраҫҫӗ. Ҫак Россия пуласлӑхӗ пирки шутламан эсир, калӑпӑр, Чӑваш, Раҫҫей, калӑпӑр, мӗн пулать? Ҫӑлӑнӑҫ тейӗпӗр. Кун пек пысӑк проблемӑсем шухӑшламан, конечно. Но ман хамӑн шухӑш пыракмӑскерсенчен. Чӑваш вот мӗн кӑна тӳсесен те халӑхӗ сыхланса юлнин пӗр сӑлтавне кӑна. Пӗр сӑлтавӗ кӑна. Унта сӑлтавсем нумай ӗнтӗ, мӗншӗн Чӑвашӑн йӑх тӑхакан, тӑсакан ҫыннисем хӗрарӑмсем пулнӑ. Хӗрарӑм, хӗрарӑм урлӑ ӗнтӗ. Ача тӑвать вӑл, ҫурать, ҫемье ҫавӑрать. Маттуррисене илсе кайса сутнӑ ӑшӑ енсене. Юлнӑ кукӑр сӑмсаллисем те чалӑш ҫӑварлисем. Ну, вӗсем ача ҫуратма пӑрахман. Ну, ҫуратнӑ ҫавӑн пеккисенех кукӑр сӑмсаллӑ вӗсем ҫине уже ютсем мӗнле те пулса вӗсене качча илес или унта арӑм тӑвас йӗркепе пӑхман. Атя пурӑнччӑр как тарҫӑсем пек. Вӗсенчен мӗнле каламалла? Матурлӑхӗ те ҫук, мӗнӗ те ҫук, илӗртӳлӗхӗ те ҫук. Вот ҫак маттурлӑх, илӗртӳлӗх ҫукки халӑха ҫӑлса хӑварма пултарнӑ пӗртен-пӗр мӗнетӗр тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн кунта вӗт мӗскерле? Маттур ӑна вӑл или вырӑс илет, тутар илет, и вӑл тутарланать, вырӑсланса каять. А ку маттур марри вӑл хӑй пек маттур марринех тупать. Мӗнле каламалла? И пурӑнать. Вӗсем ҫине даже тӗн миссионерсемне пӑхман ытлашши та пурӑнччӑр ҫавӑнта. Да, вӗсенчен нимӗн те килмен. А халь акӑ вӑхӑт иртнӗ мар, карточкӑсене пӑхса ларма тӳрӗ Иртнӗмӗр те ҫапсене, хальхисене. Халӑх антропологический тӗс енчен чиперленсе, якалса пырать. Лешсем сразу пӑхан паллӑ, ку иртнӗ ӗмӗр ҫынни, тӗсӗнчен кӑна. Унӑн неграмотноҫӗ те ҫавӑнта пичӗ ҫинче ӳкет, унӑн тавра курӑмӗ те ҫинче дикарь паллисем те, животный паллисем те ҫавӑнта. А хальхи ҫынсен, халь Чӑвашра та маттуррисем туха пуҫларӗҫ. Тирпейлӗ, мӗнле-тӗр, тӗрӗс черты лица. Вӑл ытти халӑхсемпе ҫыхӑннинчен те килет ӗнтӗ частично. Но ҫав маттурланса пыни сиенӗ те пур. Маттурланнисем чӑвашран тараҫ. А ку акӑ. Ялта пурӑнакан сӑмсаллӑ кукӑрӑлли чалӑш ҫӑварли вӑл так и чӑваш пулса пурӑнать. Шанчӑк ҫавӑнта кӑна чӑваш халӑх сыхланса яланхинче. Пӗлместӗп эсир. Килӗшеп, килӗшеп, килӗшетӗп. Килӗшетӗп. Ман мнени ҫавӑн пек. Эп пӗр тарӑхса каланӑччӗ те, хальхи ютра чӑваш интеллигенци вӑл чӑваш урамӗнче пылчӑкра выртакан, ҫавӑнта кӑна чӑваш пулать тесе. Сирӗн хулара интеллигенци мӗн усси, эсир ларатӑр унта галстуксемпе, ачӑрсем сирӗн пурпӗрех вырӑссем тесе. Васкатӑп хам ҫам пек пӗрре тавлашса канӗччӗ. Пӗтӗм пуласлӑх пирӗн урамра выртакан мӗнре тесе. Ҫав трактористра тесе. Унран кӑна чӑваш пулать тесе. Ага. Вот вара мӗскер тумалла пирӗн хӗрсене ирӗксӗр тытса чараймастпӑр все-таки, да? Енчен те калӑпӑр, ялта пӗр сӑмахран ӗнтӗ. Вот курнӑ вырӑспа калӑпӑр. Пӗр каҫ вӑл хӗре лайӑхран тустарса илнӗ. Ман шутпа тепӗр кунне пӗтӗм районта вӑл сас сарӑлать те пӗр хӗрте малашне тухмӗ тен вырӑспа. Тем хӑратмалла мар халӑха. Вот турра манса кайнӑ чӑваш туррине те эпир. Халӑха мӗнде пулсан е турран хӑрамалла, е патшаран хӑрамалла. Пирӗн патши те хамӑрӑн мар, турри те вырӑс. Тата мӗнпе хӑратмалла халӑха? Хальхи вӑхӑтра вӗт сӑваппала ҫылӑх хушшинчи чикӗ ҫухалчӗ. А ку чикӗ ҫук. Тепӗр сӑвап туса пурӑнатпӑр, тепӗр ҫылӑх туса пурӑнатпӑр. А ку чикӗ ҫук. Рассвоился, ирӗлсе кайрӗ ҫак чике. Пӗлместпӗр эпир. Халӗ паянхи чӑваш хӑйне валли мӗнле кӗпе суйлать, чӑвашӗ кӑна мар, ытти халӑхсем те туррине те суйласа илме пултарать, любой тӗне илме пултарать. Хоть коммуниста кӗтер унта, хоть ислам илтӗр. Ӑна юри тунӑ ҫак япалана, ҫакӑн пек пултӑр тесе, чтоб халӑх хӑйӗн юнпа ҫыхӑннӑ тӑванлӑхне мантӑр. Юнпа ҫыхӑннӑ тӑванлӑх вӑл этносӑн тӗп фундаменчӗ. Кӑна Анкарара Ататюрк мавзолейӗ пур. Ататюрк мавзолейӗнче Ататюрк тӗрӗк ҫамрӑкӗсене чӗнсе каланине гранит ҫине ҫак касса кӑларнӑ. Вара унта ҫемье сӑмахсем иккен мана куҫарса пара тесе ыйтрӑм та ӗнтӗ. Унта каланӑ тӗрӗк ҫамрӑкӗ. Унта нумай-нумай ҫырнӑ. Эсӗ тӑр пӗччен тӑрса юлсан та хӑвӑн тӑшмансемпе кӗрешсе демократишӗн тенӗ вӑл кӗрешсе тӑр пӗччен тӑрса юлсан та пӗл, эсӗ нихҫан та пӗччен юлмӑн, мӗншӗн тесен сан юн тымарӗнче тӗрӗк юнӗ юхать. Ҫав юн сана яланах пулӑшӗ, эс те ӑна ан сут тесе каланӑ. Вот ҫав та юнран вӑл ӑна пӗлнӗ вӑл Ататюрк юн вӑл шӗвек кӑна мар вӑл унта нумай информаци юнран пырать. Вот. Ну, халь сирӗн кӑшт сӑвӑсем пирки. Ман ӗнтӗ литература критикӗ мар, анчах та Шупашкарта ҫыракан хальхи поэтсем тата сирӗн поэзи улшӑнса тӑрать. Лере вӑл сирӗнте пур-ха ӗнтӗ, вӗсен унта юрату, атте, анне. Ну, тата ӗнтӗ вӑрҫӑ, ҫак хӗрӗх пӗрремӗш, хӗрӗх пиллӗкмӗш. А вот чӑвашлӑх ҫав сахалтарах. Ҫуккӑ тесен юрать нумайӑшӗсен. Василий Кштан вот ҫав вот чӑвашсем саланнӑ теҫҫӗ, хӗпӗртеҫҫӗ пирӗн тӑшмансем ҫав вот мӗнле ҫуралнӑ. Мӗнле йӗркесем пурччӗ ҫав пурччӗ. Вӑл пач темле мана хама ҫав питӗ мӗн турнӑччӗ. Кӑмӑла та карӗ, пӗринчен кисрентерсе те илчӗ. Ҫӗнӗлӗх хӑйне евӗрлӗ. Ну, маншӑн ҫӗнӗлӗх пулман та, ӗмӗр тӑршшӗ ҫапла шухӑшланӑ ведь. Чӑвашлӑх шӑпи ҫинчен шухӑшлаттаратӑн те. Юрать, мӗнле каламалла. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче хӑвӑр ӗнтӗ. Эсир миҫере, миҫемӗш ҫулхи? Эпӗ алтӑхрӑмӗш. Алтӑхрӑмӗш. Пӗлтӗр алӑ тултартӑм октябрьте. Да. Ун чухне вӗт ҫав на волне перестройки те пӗр тӑванлӑх, чӑвашлӑх туйӑмӗ мӗнле-тӗр аталана пуҫласа кайнӑ пек пулчӗ. Вӑл мана ренессанс пуҫланмасть тесе те ҫавӑн пек шухӑшласа вӑхӑтсем пур. Кам мӗнле пӑхать чӑвашлӑх ҫине. Вот. Хама мана вот, тӳрӗ килнӗ калав чӑваш ҫук ҫӗрте ҫӳреме. Унта вӑл ытлашши образованный ҫынсем мар вӗсем. Вӗсем чӑваш илтмен те. Ну, мӗне кирлӗ, как бы, Хабаровск вырӑсне чӑваш илтмен те, пӗлмест. Якута тем более. Унта айна ӑна чукшасене мӗне кирлӗ сене чӑваш. Вот вӗсем хыҫҫӑн, вот вӗсем хӑйсен мӗне йӑхне сыхлассишӗн мӗнле тӑрӑшаҫҫӗ те. Пирӗн чӑвашсем хӑйсен наследисене мӗнле пӑхасси ҫинчен нумай шухӑшланӑ. Унтан вара утмӑлмӗш ҫул эпир ӗнтӗ хама все-таки утмӑлмӗш ҫулта ҫирӗмре пулнӑ вӗт-ха. Ҫав шестидесятниксен шутне кӗртеттӗмччӗ, мӗншӗн тесен Озенмин, да, Евтушенко, Ахмадуллина, Высоцкий, Роберт, да, Высоцкий кайрах Вилсе кайнӑ халь недавно. Оземӗн ун чухне мӗнле-тӗр малта пыратчӗҫ. Мӗншӗн тесен поэзипе интереслӗ тунӑ япала ӗнтӗ. Хамӑн та ҫавсен шухӑшӗ, видимо, витнӗ мана. Сӑвӑҫӑ вӗт вӑл юрату та анне атте ҫинчен ҫыраканни вӑл сӑвӑҫӑ мар, вӑл просто рифмӑсем якатакан япала кӑна. А вот поэтсем, чӑнтан тӑм поэтсем, эп, конечно, вӗсемшӗн хама кӳртместӗп, эп ыттисем ҫинчен калап. Вӗсем хӑҫан та обществӑна хирӗҫ пыракан ҫынсем. Вӗсем ҫавӑн пек вӗсем чухӑнсен майлӑ, вӗсем обиженныйсем майлӑ, вӗсем ҫыннӑн нушине хӑй ҫине илме пултаракан ҫынсем. И ҫав шухӑша ҫынсем ӑнланмалла, кӗске сӑмахсемпе каласа ҫынсем патне ҫитерме пултаракансем. А кӗсем, эп шутласа кайнӑ поэтсем как раз ҫавӑн пек хӑтланатчӗҫ тенӗ. Ҫак ӑнлану ӗнтӗ ҫав сӑвӑсене те кӗчӗ пулмалла. Аван. Вот Иван Яковлевич Яковлев халал чӑваш халӑхне ҫырнӑ. Вот ӗнтӗ кашни ҫын ман шутпа халӑха халал тума шухӑшлать пуль. Вот енчен те сире каланӑ пулсан, эсир чӑваш халӑхне мӗнле халал панӑ пултӑрччӗ? Пирӗн ӑна пил теҫҫӗ, халал. Пил? Пил. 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 Вилес умӗн. Тӗрӗс те пулӗ вӑл пил. Вилес умӗн ҫын пил парса хӑварать. Е ылханса хӑварать. Пур пек тӗслӗхсемпе ӑс парса хӑварать. Хӑйӗн шухӑшӗсене. Халал пама сире мӗн, пысӑк ӳсмелле, халӑха лайӑх пӗлмелле. Иван Яковлевич Яков халалӗнче начар сӑмах ҫук унта. Ну, вӑл патшалӑх ҫынни пулнӑ, вӑл официальный йӗркепелен пӑхӑнса тӑракан ҫын, генерал, тайный советник, вӑл ӗнтӗ патшана ҫывӑх ҫын кӗрӳшӗ тата. Вӑл хӑй тӗллевӗпелен ҫав чӑвашсене вырӑслатас шухӑшӗпелен может, сиенлех тем пулман-тӑр вӑл, мӗнсемпе вӗт ӑна вӗт хирӗҫ калакансем те пулнӑ. Пирӗн ак Иван Николаевич ӑна вӑл не просто ӑна вӑл хӑйне шкултан кӑларса янӑшӑн тавӑрман вӑл. Вӑл чӑвашӑн пӗр интеллигенци пайӗ именно ҫавӑн пек шухӑшланӑ. Пирӗн хамӑрӑн асаттесем вӗренсе хӑварнӑ пек пурнӑҫ йӗрки илсе пымалла. Унсӑрӑн пирӗн халӑх пӗтет. Вот мӗскерле икӗ ҫак хире-хирӗҫ юхӑм хирӗҫ килсе тӑраҫҫӗ. Ну, Яковлевӑн школӗ те пур. Ҫав хӑйӗн шухӑшӗсене сарма. Унӑн учителӗсем те ӑна парӑнса тӑраҫҫӗ. Юркин тата унта ыттисем те пулнӑ, вырӑнех каласа пӗтерейместӗп. Вӗсен нимӗн те ҫук. Вӗсем хӑйсен шухӑшӗсене халӑха сарайман. Ну вот ҫапла килсе тухнӑ та ӗнтӗ. Ну, кунта Иван Николаевич ҫинчен кӑштах каласа хӑварас килет. Иван Николаевич музей директорӗ пулнипе кӑна мар, вообще эп хама Юркинист тесе шутламастӑп. Ун шухӑшӗсемпе нумай чух килӗшместӗп те, но акӑ сире шкултан кӑларса ячӗр, атя эсир айӑплах пулӑр. Вӑл ҫынна эс хӑҫан та пулса ырӑпа асӑнатнӑ. Тем более кӑна ак свидетельство илме юлнӑ пулнӑ ҫулталӑк. Учитель пулать вӑл. Ун кам-тӑр пуласси ӗмӗчӗ пулман. Ун ялти учитель пуласси килнӗ. Ӑна кӑларса яраҫҫӗ, вӗреннӗшӗн укҫа тӳлемен тесе ҫырса хураҫҫӗ. Вӗсем тӗрӗс ҫырнӑ. А на самом деле мӗнле пулнӑ? Мана ҫак Иван Николаевичӑн племянникӗ каласа панисене ҫырса пынӑ эпӗ. Иван Николаевич вӗлтрен кайӑкӗ пулни ҫинчен калаҫса ҫӳренӗ ку. Юрка Иванӗ, ученик, директор ҫинчен. Хӑйӗн пирки вӗлернӗ. И ӑна вӑл хӑйӗн шкулӗнче тытать. Ӑна вот тоже хӑйӗн мӗнне кӑтартасшӑн пулман. Ун чухне вот. патша Российинче идеологи мӗнле? Семья, армия, государство. Тӗрӗс-тӗкел ҫемьесем кӑна ҫирӗп патшалӑх тусама пултараҫҫӗ текен идея пынӑ. А ку вӗлтрен кайӑкӗ. Вот ӑна вӑл ҫавӑнпа хӑйӗн школӗнчен тапса кӑларса ярать. Уншӑн кӑларса ятӑм тесе ҫырмасть вӑл. Вӑл тет, тӳлемерӗ тет, попробуй придирись. И ӑна вӑл ӗмӗр тӑршшӗ Юркин тавӑрать. Хӑйӗн хайлавӗсенче те ҫыртӑр унта вӑл темӗн те ҫыртӑр. И ҫав тавлашусен идея вӑрҫӑ патне илсе ҫитерет. Вӗсем вӑл мӗн мар капла леш чӑмӑрсемпе ҫапӑҫнӑ мӗн мар вӑл. Вот вӗсене вот ман шухӑшпалан Яковлев те пултӑр. Юркинне те ҫав Яковлев шайне ҫӗклемелле. Танлаштармалла. Халь ӗнтӗ вӑхӑчӗ иртнӗ, халь ӗнтӗ пирӗн Гитлера та вон печатать тӑваҫҫӗ. Мӗн унта калама камсем? Кун какой-то Яковлева хирӗҫ каланӑ та кун идейисене пусарса пыраҫҫӗ. Ол вообще тӗрӗс мар япала. Пирӗн вӗсем иккӗш те хамӑрӑн. Вӗсем пирӗн пӗрлешсен вӑй кӑна вӑл. Эпир халь ӗнтӗ маннӑ Яковлев Вӗлтрен кайӑкӗ пулнине те маннӑ ӗнтӗ эпир халь вӗсен хушшинчи хирӗҫӳсене те, чӑваш тӑшманӗ пулнине те маннӑ, юпамӑр ҫырнине те маннӑ. Но вӗсене халь кашнине чӑвашлӑха ҫирӗплетес тесен ҫавсен веҫ пӗр кӗрекене пуҫтармалла сен. Ҫавӑн чухне кӑна чӑваш вӑйланать. Унсӑрӑн так и ҫапӑҫса выртапӑр эпир. Ҫавӑн пек шухӑшлатӑп. А хӑвӑр мӗн каланӑ пултӑрччӗ сӑмахран? Ой. Ну, тен халӑха мар, тен сиртен ҫамрӑкраххисене эпӗ алӑра пулсан та сирӗн халь сирӗн 20 ҫул чылай кӗҫӗнте эпир. Темӗн шухӑшласа кӑлараймастӑп ӗнтӗ. Чӑваш ятне ан ҫыртӑр тесе каласа хӑварма пултарать. Унтан, унтан пысӑк калаймастӑп. Чӑваш ятпех кӑмалла пирки.